Faitangane fakatele. Timi ko ia ʻa Toloa, ko e ongo matatolu ko Folau Fifita mo Misinale Penisa, Huka Kelepi Movete. Ko e ongo hua ko Pita Fanaika pea mo Ronald Palefau. Pelekaueia Mesake Sokoleti pea mo Tuʻi Filimoehala. Fika valu Christopher Latu. Hafe ko Raymond Manupuna. Fesi ʻa Semisi Maʻasi ko e kapiteni ia. Sekeni ʻa Loseli Tafea. Senitā Lopeti Tuʻifua, ko e ongo kapakau ko ʻIsileli ʻAngitau pea mo Soane Langi, pea ko e leʻo kolo ko Kelvin Haukinima. Fakamaau ko ia ki he tau lahi, pea mo e fainolo e sinia ko Solomone Lavaka. Ka ko e tuʻu he taimi ni ʻoku kiʻi malumalu ʻuha mai pē, kiʻi afuafu mai pē ʻa Halano ki he taimi ni pea ʻoku kei momoko ʻaupito pē ia ʻi heʻene tuʻu ko ē he taimi ni. Tau fakaofiofi tautolu ia Siaosi he Paʻake ʻĪteni he taimi ni, faʻahinga momoko ko eni ʻa Halano. Momoko atu. Tau mālie vaʻinga fānau. Ko ia. Laine halfway, drop kick off mei ai ʻa Semisi Maʻasi maʻa Toloa. Maluʻi mai ʻe Toloa e tafaʻaki ko ē ki tahi ki Sikaiola. Tolopu māʻolunga ki he tafaʻaki fakahahake. Toʻo lelei mai pē ia he tafaʻaki ko ia ʻe Liahona. Foki mai. Laku mai taimi ni ʻa Liahona ki heʻenau kau fōueti pē ʻoku nau ʻi muʻa pē. Nau kei tuki fakafōueti atu pē he taimi ni. Laine mita 10 pē eni ʻo Liahona. Faʻoa mai ia he taimi ni ʻe Toloa. Mole mai pulu ia ki Toloa he taimi ni. Tuku hifo ai ki lalo. ʻAsi mai pulu pea mo Reynold Manupuna. Tuku mai ki mui. Kei ʻalu pē fōueti pē. Kei ʻalu pē fōueti. Toʻo mai ki mui kia Maʻasi. Haʻu ai pē ki heʻene tafaʻaki ko eni kia Tafea. Tafea. Mono mai ki heʻene leʻo kolo he taimi ni, fakatokolahi atu he taimi ni leʻo kolo. Hanga tonu atu ki he tafaʻaki laine ʻe Haukinima. Tuku hifo ai ki lalo. Kei maʻu pē ia ʻe Toloa ka kuo tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Toloa, ko e hū mei he tafaʻaki ʻo e ruck. Hū mei he tafaʻaki ruck. Tautea ko eni ʻi loto he mita 22 ko ia ʻa Liahona. ʻOku ʻi ai ʻa mākaʻi mai ai e pulu. Tukuʻi mai ki tuʻa. Haʻo ʻauti mai ki he mita ʻe 10. ʻAuti mai ki he mita 10, ʻaka lelei ia naʻe fai ʻe Langilangi Mohetau. Ko ia ʻoku ʻaka laine maʻa Liahona. Laine ʻauti ʻa Liahona, ʻAtelea. Liki loto ʻAtelea, tuku hifo ia he fōueti, ʻalu ki he tautoʻa he taimi ni, McPherson, tolongi fakalaka. Hū hake mei ai ʻene sekeni, kae tali ʻe homo pulu ia haʻu he tafaʻaki ko ia ʻa Toloa. Foki mai fakamaau ki he knock on. Foki mai fakamaau ki he knock on e sikalamu ko ia. Sikalamu ia ʻa Toloa. ʻUluaki sikalamu eni. ʻUluaki sikalamu eni. ʻI he veʻe halfway tafaʻaki pē ko ia ʻa Liahona. Pulu ia ʻa Toloa. Pulu ia Manupuna. Raymond Manupuna maʻa Toloa. Kei fokotuʻutuʻu lelei pē ongo fōueti, pāpauni lelei ʻaupito pē ongo timi. Teunga pē ʻo Liahona e lanu mata, teunga pē ʻo Toloa e lanu pulu. ʻIkai pē ke fiemālie e fakamaau ki he feʻunuʻaki holo e ongo fōueti, teʻeki ai ke lī e pulu. Pulu ia ʻa Manupuna. Hū e ongo fōueti he taimi ni, lī ki loto Manupuna, takai mai ki tuʻa ko ia e sikalamu. Manupuna, haʻu kia Semisi, ʻikai ke ne maʻu lelei pulu, homo pulu ki mui. Feinga ke nau toe holomui, ʻikai ka kuo vave atu e aʻu ʻa Liahona kia Soka e pulu. Toʻo hake ia he senitā ko ia ʻa Liahona he taimi ni, Paea Taufa. ʻOfi atu. Aʻu atu he taimi ni toe pē mita 10 pea aʻu ki he laine tatao. Haʻu ki he tuliki fuka ko eni. Huʻi atu ʻenau breakaway fika 7 Lolomanaʻia Tuʻifua. Kae taliʻi mai ʻa Lolomanaʻia Tuʻifua ki tuʻa ʻo ʻauti mai ki ai. Tuliki tonu pē ena ʻoku ʻi ai ʻa e fakakaekae ko ē ʻa Liahona ena. ʻA e tuliki fakatokelau hihifo ko ia ʻa malaʻe. Liahona mai pē mei he tafaʻaki ʻe taha, Toloa atu pē mei he tafaʻaki ʻe taha. ʻO e tuliki tatau pē. Toki tahataha mai pē ki mui ke kiʻi ʻatā ange laine ʻauti. Pulu ia ʻa Toloa, pulu ia ʻa Kelepi Movete, maʻa Toloa, laine ʻauti ko eni, laine ʻauti ko eni mita nai pē 10 ki he laine tataʻo ko ia ʻa Toloa. Lī atu, toʻo lelei hifo pē ia ʻe Toloa. Tuku hifo ki lalo ʻe Mesake, Sokoleti. Mapelu mai Toloa nau faʻu mai maul. ʻIkai pē fakamaau. Kiʻi taʻofi ʻa Vaʻinga ai. Hangehangē kiate au naʻe knock on ia ʻa Liahona, ka kuo ʻosi lele pē maul ia ʻa Toloa. Kae kehe, ʻalu pē Vaʻinga. Pulu ʻa Toloa pē eni, ko e toe sikalamu pē eni ʻa Toloa. Pulu ai pē ʻa Raymond Manupuna. Hū taimi ni, mita ʻe 10 ki he laine tataʻo. ʻAsi e pulu ia ki tuʻa. Hū hangatonu mai ia ʻe Angitau. Tukuʻi mai ki lalo. Mono mai ki mui kia Sēmisi. ʻAkahi māʻolunga mai Sēmisi he tafaʻaki ko eni. Haʻu ʻo ʻauti lelei mai ki he veʻe laine mita ʻe halfway. Kae foki ʻa e Vaʻinga ia naʻe tauteaʻi he fakamaau ia Liahona. Nau hanga ʻo tāmateʻi e ruck. Tautea e fakamaau ia ʻa Liahona ko ʻenau tāmateʻi e ruck. Tautea ko eni mita 22 pē ko ia ʻa Toloa. Mei ʻunu hake ki loto malaʻe. Mākaʻi mai pē ia ʻe Sēmisi Maʻasi. Tukuʻi hangatonu mai pē ki he ʻauti ki tuʻa. ʻA ia te nau laine ʻauti ai pē ai. ʻI he vahaʻa laine 10 mo e 22 pē ko ia ʻa Toloa. Laine ʻauti fakahihifo eni. Pulu ia ʻa Kelepi Movete maʻa Toloa. Laine ʻauti nounou pē ʻa Toloa. Tepiʻi mai ʻa Liahona. ʻAi pē fakamaau. Naʻe ʻikai ke mita ʻe 5, mita ʻe 1 e vahaʻa. Tepiʻi mai pē ia ʻe Fifita maʻa Toloa. Hangatonu mai. Taliʻi atu e laine halfway, monoʻi mai ki mui. Tolongi ki loto, ʻosi ʻi ai pē kau fōueti ʻa Toloa ai. Hū mai ki loto, ʻalu fakafōueti pē taimi ni, veʻe laine halfway eni ʻoku ʻi ai e Vaʻinga he taimi ni. Toʻo mai Raymond, haʻu ki mui. Kei ʻi ai pē kau fōueti ai. Pea mo e kau tautuaʻā pē. Tukuʻi mai, fute mai pulu pea mo ʻEpenisa. Tuku mai ki lalo, maʻa Toloa. ʻAlu ki he tautuaʻā he taimi ni, Sēmisi Maʻasi. Tukuʻi atu ia ki he kapakau ko ē ʻa Liahona he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻOsi hapo pē pea mo ʻene. Pehē masi ia ko e loto laine tataʻo ʻe maaka mai mei ai he 22. Kae kehe ʻalu Vaʻinga. Holomui ki he fesi ko ia ʻa Liahona McPherson. Ko e tangata ʻoku kei maaka he taimi ni ʻi loto he taimi ni ʻoku foki ki mui ki he. Pehē e tangata ko ia tokotaha pē ʻi mui pea maaka leva ia. Maaka pē eni he mita 10 pē. Kae kehe toe foki mai pē pulu ʻo sikalamu pē ʻa Liahona. ʻI he mita 10 pē ko ia ʻa Liahona pē. Toe sikalamu pē ʻa Liahona honau mita 10. Tafaʻaki fakahahake ko ia malaʻe. Pulu ia ʻa Solomone Vahaʻi. Solomone Vahaʻi. Hili ki loto ʻe Solomone, takai mai ki tuʻa sikalamu, tolongi mai ki mui. Tō lelei atu pē ia ʻe Talia. Taulua, ʻakahi māʻolunga Talia ki mui, sekeni. Kae tauteaʻi ʻe he fakamaau ai ʻa Toloa, offside. Tauteaʻi ʻe he fakamaau ʻa Toloa ko e offside. Tautea ko eni he mita 10 pē ko ia ʻa Liahona. ʻOsi pē eni ʻetau miniti ʻe 7. ʻEtau miniti ʻe fiha? ʻOsi eni miniti ʻe 7 he taimi ni ʻe kamata Vaʻinga. Tukuʻi atu ai pē ki tuʻa ai pē ʻe Talia ai pē, Talia Taulua ai pē. ʻAka laine ko ia. Hala tō ʻauti atu ki he veʻe mita 10 pē ko ia Toloa. ʻO laine ʻauti ʻa ʻAtelea. Lī mai ʻAtelea ʻi muʻa pē ia. ʻIkai ke fiemālie fakamaau ki ai, ʻikai ke he hiki ko ia ʻa Toloa. Ko ia, tap free kick pē. Tolo ʻa Liahona, ʻalu atu pē mo Mahe. ʻIsileli vave. Tuku hifo ki lalo. Tuku mai ki mui ʻe Vahaʻi. Haʻu ki he tautoʻa. Tolongi fakalaka mai ki mui kia Faitangane. Fakatele. Fakatele eni ʻoku lele atu mo e pulu he tafaʻaki ko eni e leʻo kolo ko ia ʻa Liahona. ʻAlu atu he taimi ni ki loto mita 22 ko ia ʻo Toloa. Tafaʻaki malaʻe fakahihifo. Foki e laku ki loto he taimi ni. Hūʻi atu pea mo Fonua, Tilau Fonua. Toe ʻalu pē laku ki tuʻa, ʻalu atu pea mo ʻenau huka ʻi pē ko ʻAtelea eni. Mono ki tuʻa. Kei ʻalu pē fōueti ko ia ʻa Liahona, Fonua. Tuku hifo ai ki lalo, tafaʻaki ki kō ʻene malaʻe. ʻAsi mai pulu he tafaʻaki ko ia ʻo Toloa, knock on. Tepiʻi vave pē, ʻalu he tafaʻaki ko ē ki kō. Kamata homo hake he tafaʻaki ki kō ʻa Filimoehala. Kae toe pukeʻi pē ʻo maʻu. ʻAsi mai pulu he tafaʻaki ʻo Liahona he taimi ni. Hūʻi fefeka atu ia pea mo ʻenau kau fōueti. Toe mole mai pē ki Toloa. ʻAi pē fakamaau naʻe lahi e knock on. Foki ki he knock on, knock on ʻa Liahona. Foki ki he knock on ʻa Toloa. ʻA Liahona kātaki. Sikalamu ʻa Toloa. Sikalamu ʻa Toloa ʻi honau mita ʻe 10 pē. Mita ʻe 10 pē ʻo Toloa. Meimei loto mālie pē malaʻe. Ka ko e tafaʻaki fakahahake. Pulu pē ia ʻa Manupuna. Raymond Manupuna. Lī ki loto, takai mai ki tuʻa e sikalamu, haʻu kia Sēmisi, tolongi fakalaka mai ki heʻene leʻo kolo ki mui, fakatokolahi mai. Nau puna hake ki ai, toʻo lele atu pē leʻo kolo ko ia ʻa Liahona. Faitangane, fakatele eni, te toe lele atu pē mo e pulu he taimi ni. Fakatele, ʻalu atu ʻosi vave ʻaupito e tauhoa hake ki ai ia ʻa Toloa he taimi ni. Meimei ʻi ai ha faingamālie lelei. ʻAlu e laku ki tuʻa he taimi ni. Hū hangatonu atu pea mo Fonua. Hū ʻa ko ia ʻa Liahona. Nau ʻi loto pē he taimi ni tafaʻaki ko ia ʻo Toloa. Laku pē ki tuʻa. Laku pē ki tuʻa. Hū hake. ʻI he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻIkai pē ke ʻi ai ha faingamālie ai. Tuku mai ki mui. Tuku mai haʻu ki heʻenau fika valu. Tolongi mai ki heʻenau sekeni kia Taulua. Hū atu ʻa Taulua. Maʻu ai he tēkolo. Toe fafangaʻi mai pē. Haʻu kia McPherson. ʻAi eni kiʻi ʻakahi fakatotolo mai ki heʻene kapakau ko eni nau. Tau fetuʻulaki laine tautau. Vave ʻaupito hono heuʻi ʻe Haukinima e pulu kae tauteaʻi foki ia ko ʻene hanga heuʻi e pulu ki tuʻa. Tauteaʻi ai ʻa Toloa ia, ko ʻene taaʻi e pulu ki tuʻa. ʻA ia ko e tautea ko eni he mita ʻe 5 pē. Mita ʻe 5 pē ki he laine tautau ko ia ʻo Toloa. Tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Toloa, pulu ki tuʻa. ʻA ia ʻoku tapu ia, kapau naʻa ne ʻakahi ʻoku sai pē. Ka ko ʻene taaʻi, tauteaʻi ia. Tautea, mita ʻe 5, hā e fili ʻa Liahona, tukuʻi pē ki he tafaʻaki ki he laine ʻauti. Tukuʻi pē ki heʻenau laine ʻauti, laine ʻauti ʻa Liahona, ʻAtelea. ʻAtelea, laine ʻauti kakato pē ʻa Liahona. Puna hake ki ai, toʻo lelei foki pē ia ʻe Fonua, tuku hifo ai ki lalo, mapelu atu e toenga ko e fōueti he taimi ni. Nau tekelele atu, taʻofi mai Toloa, tekelele atu, tekelele atu, ʻalu atu, ʻalu atu, holoki atu ki he laine tautau, holoki ki he laine tautau, ko e hā e fakamaau. Tataʻo, tataʻo, tataʻo Liahona, tataʻo Liahona, fuofua fokotuʻu ʻe Liahona e poini ki he papa tohi kai. ʻOsi eni miniti ʻe 12 mo e konga, e konga ʻuluaki, ko e 5 ki he 0. 5 Liahona, 0 ʻa Toloa. ʻE tataʻo mālie ko eni mei heʻenau foʻi tekeʻi fakafōueti pē mei he laine ʻauti. Toe ʻa e ʻaka, 5 ki he 0 ʻoku toe ʻaka. Meia Fakatele, kātaki ko Mohetau. Mohetau ne fai ʻaka. ʻOsi fokotuʻu e pulu ʻe Mohetau. ʻI fakamālō ʻe foki heni ki he National Pacific Insurance, NPI, nau tokanga maʻu pē ki he malu hoʻo moʻui, ka ko e malu ko hoʻo meʻalele. Maluʻi maʻu pē hoʻo meʻalele. ʻIkai ke ngata ai te ke kau ki he ngaahi lulu monūʻia. ʻOsi fokotuʻu e pulu ʻe Mohetau, maaka e kolo, Maakaʻi e pulu, manga atu he taimi ni ʻAkahi, ʻalu atu, ʻalu atu hangatonu, ʻo hū. Toe ʻunu hake ko e kai ʻo Liahona ko e 7 ki he 0 ʻa Toloa. 7 ʻa Liahona, 0 ʻa Toloa, ko e kai ia ʻi he konga ʻuluaki pē ko eni ʻo e fainolo ʻo e taʻu 18. Foki mai ki he laini hāfoi ke drop kick off mei ai ʻa Toloa. Fakamālō pē heni ki he Kramer Osenko Tonga Limited. Pea foki ki he ngaahi poupou mei he ngaahi kautaha tutuku, kolisi tutuku, Kolisi ko Tupou, toʻu e timi Lomipeau. Pea foki ki he kau ako tutuku ʻa e Ako Māʻolunga Tonga. Kae kehe, drop kick off atu he taimi ni ʻa Semisi. Toʻo lelei mai pē ia mei he mita 22 ʻe ʻAlomoli. Tuku mai ki he toenga fōueti ko ia ʻa Liahona. Tuku mai ki tuʻa. Liahona eni ʻoku kei ʻi ai e pulu he taimi ni ʻi honau veʻe mita ʻe 22 pē. Tuku mai ki mui ʻe Vahaʻi. Kae pehē fakamaau naʻe ʻi ai e kiʻi knock on ai ʻa Liahona. ʻI ai e kiʻi knock on ʻa Liahona ai. Pea mole ʻenau faingamālie ai, ʻa ia ko e pulu ia ʻa Toloa. Sikalamu ʻa Toloa, ʻi he veʻe mita ʻe 22 ko ia ʻo Liahona. Tafaʻaki fakahahake ko ia ʻo e malaʻe, tafaʻaki hahake ʻo e malaʻe. Holo e sikalamu e kau matatolu ʻi muʻa. ʻE toe faʻu foʻou pē ʻa e sikalamu, kei pulu pē ʻa Toloa. Siʻi malumalu fakapoʻupoʻuli mai he taimi ni ʻa Halano ia. Neongo kei ʻaho pē. Ka koeʻuhi pē foki ko e anga e tuʻu ʻa e ʻea. Kei pulu ai pē ʻa Manupuna maʻa Toloa. Hiki ki loto Manupuna, takai mai ki tuʻa ko e sikalamu. Tolongi mai kia Semisi. Tolongi falaka mai Semisi ki heʻene leʻo kolo, homo e pulu mei he nima ko e leʻo kolo ʻa Toloa ia, haukinima. Toʻo hake e pulu ia ʻe Mohetau. Maʻu ia Liahona he taimi ni ʻa e pulu. Ka ko e ifi fakamaau ki he foʻi knock on, ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie lelei ʻo Liahona ai. Ko ia ko e pulu ia ʻa Liahona. Sikalamu ʻa Liahona, knock on ʻa Toloa. Sikalamu ko eni he veʻe laini mita 22 pē ko ia ʻo Liahona. Ofi ʻaupito ia ki he laini ʻauti tafaʻaki fakahihifo ko ia e malaʻe. Pulu ia ʻa Vahaʻi. Pulu ia ʻa Solomone Vahaʻi. Maʻa Liahona, lī ki loto ʻe Solomone, takai ki tuʻa ko ia e sikalamu, Solomone. Tolongi hangatonu ki loto. Tukuʻi māʻolunga mai ia ki heni ʻe Taulua. Kae toe fakafoki e fakamaau naʻe kiʻi knock on ai. ʻE kiʻi foʻi knock on ko ia ʻa Liahona. ʻUnu atu e taimi ni ʻa Toloa ke nau sikalamu ʻi he mita ʻe 22 pē, hangatonu ki he loto kolo ko ia ʻa Liahona. ʻA ia ko e sikalamu eni ʻa Liahona. Kiʻi vaeua e tautuaʻa, ʻunu mai ʻa e leʻo kolo ʻa Toloa ki he tafaʻaki ko eni, tafaʻaki fakahihifo. Ka toenga leva tafaʻaki fakahahake. Manupuna, lī e pulu, takai mai ki he tuʻa ko e sikalamu, toʻo mai ia ʻe Lātū, takai mai ki he tafaʻaki ko eni. Monoʻi mai ka mei toe faʻo paasi. Kae toe mono mai pē ki heʻene kapakau ki tuʻa heni kia Soane Langi. Soane Langi, kei mate mo e pulu ʻi loto. Foki e laku ki tuʻa Toloa, hū atu pea mo Filimoehala. Kei maʻu pē Toloa, fafanga atu pē ʻene kau fōueti pē ʻa Toloa. Kau hangē ʻoku nau kiʻi ʻalu fakaholomui pē, ʻoku vave ʻaupito e tauhoa ʻa Liahona. Nau malele atu ki he tafaʻaki ko, kei maʻu pē Toloa. Foki mai laku e tafaʻaki ko eni. Fika 8, Lātū, Christopher Lātū. Haʻu pē ki heʻene kapakau ko e tafaʻaki ko eni kia Soane Langi. Kae ʻi ai e kiʻi knock on ai ʻa Liahona ai. ʻA ia ʻe toe pulu pē ʻa Toloa, ʻe toe sikalamu pē ʻa Toloa. ʻi he mita 22 pē ko ia ʻo Liahona. Toe ofi ange eni ki he laine ʻauti fakahihifo. Kei tuʻu e kai he taimi ni 7 ʻa Liahona, 0 ʻa Toloa. 7 ʻa Liahona, 0 ʻa Toloa, kiʻi fulihi e sikalamu ko ia ʻa Toloa. ʻUnu atu e kapakau ia ʻo tuʻu ʻi he breakaway, kae holomui mai fika 8 ko ia ʻa Toloa ē ki mui ʻo tuʻu kapakau atu he tafaʻaki he laine ʻauti. ʻA ia ko Christopher Lātū. Tuku mai ki mui e manupuna, Semisi. ʻE nau ki he lekosi, hū ki loto ʻe Tafea. Taliʻi ai, tuku ki lalo. ʻUnu, tafe pē ki tuʻa he taimi ni. ʻAlu ki tuʻa, Semisi. ʻAlu pē ki heʻene kapakau ki tuʻa. ʻAlu ki he kapakau ki he tafaʻaki ko. Kolosi hake ka kuo vave hano tauhoaʻi. Vave hano tauhoaʻi ʻona. Toe tauteaʻi ʻe he fakamaau ia ai ʻa, ʻikai meʻa ʻoku tokanga ki ai e tokoni mei he tafaʻaki. Nau kiʻi laulau, nau kiʻi laulau. Foki mai fakamaau ki loto. Solomone Lavaka. ʻUnu mai, ʻunu mai, ʻunu mai ki he loto kolo. ʻAi e foʻi tautea tataʻo. ʻAi e foʻi tautea tataʻo he loto kolo. ʻAi ko e foʻi 7 maʻa ia ʻa Toloa. 7. Hangehangē naʻe ʻi ai ha taha naʻa ne fakafaingataʻaʻia ai, toe ʻoange mo e kaati engeenga ia. Toe ʻoange mo e kaati engeenga ia ʻa e tokotaha timi ko eni ʻa Liahona. ʻA ia ko e foʻi tautea tataʻo, 7 ki he 7. Foʻi tautea tataʻo. ʻA ia ko e sio ki he fika. Fika 15, ʻa ia ko e leʻo kolo. Leʻo kolo ko eni ʻa Liahona. Ko eni ʻoku kiʻi tuku mai ki tuʻa. ʻA ia ko e sinipini ko eni ʻa e tau ko eni miniti ʻe 5 pē mahalo. Kae he taimi tatau, ʻe tau toko 14 pē ʻa Liahona taimi ni. 7 ki he 7 e kai. Tolopu māʻolunga atu ʻa Liahona ki he laine mita 22. Toʻo lelei mai pē Toloa. Tukuʻi mai ki mui kia Semisi. ʻAkahi mai tafaʻaki ko eni. Haʻu. ʻIkai ke ʻauti. Hapo lelei atu pē ia mei heni ʻe Mohetau. Toe ʻakahi fakafoki atu ʻe Mohetau. Offside kātoa kau vaʻinga ko ia ʻa Liahona. ʻAlu atu kia Christopher Lātū. Foki pē kia Semisi. Ne toki tuku mai ki tuʻa ki he ʻauti. ʻO haʻu ʻauti mai ki tuʻa. He laine ʻauti atu ʻa Liahona. ʻI he vaʻa laine 10 mo e 22 ko ia ʻo Toloa. Tafaʻaki laine ʻauti fakahihifo. Laine ʻauti ai ʻa Liahona ai. Ke ui e fika ʻoku kiʻi laine ʻauti nounou pē ʻa Liahona. Ka ko e pulu ia ʻa ʻAtelea. ʻAtelea, tuku hifo he taimi ni ʻe Liahona e pulu ia Fonua. ʻAlu ʻenau laku, hūʻi hangatonu ki loto ʻe Taulua. Taliʻi ai, tuku ki lalo. Toe tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Liahona ko ʻenau tāmateʻi atu e ruck. Nau tākoto atu nautolu ia ka ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ʻo Toloa. Semisi Maʻasi eni ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni, ne mākaʻi ai, kae toe ʻange pulu ia. Kae toe ʻange pulu kia Angitau. Ke ne fai mai e ʻaka laine. Ka ko Haukinima. ʻAnge kia Haukinima ke ne fai mai e ʻaka laine. ʻOsi eni e miniti ʻe 22. Taukei he konga ʻuluaki pē eni. Pulu ʻa Toloa. Tukuʻi lelei hifo ia ʻe Toloa. ʻAlu ki he tautoʻa he taimi ni. Semisi, nau ki he lekosi loi. Tukuʻi ki tuʻa, kia Angitau. ʻAlu pē ki heʻene kapakau ko ia ki he tafaʻaki ko, ʻalu ki he leʻo kolo. Fakatokolahi ko ia. Toe hao hake. ʻAlu hake he taimi ni kapakau he tafaʻaki ko. Hao mai kapakau. Hao ai pē. Hao ai pē. ʻO aʻu ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Toe tataʻo ai ʻa Toloa ia ko ʻIsileli Angitau. Toe tataʻo ai ʻa Toloa. ʻAlu hake kai ʻa Toloa ia ʻo 12. ʻIkai ke lau ki ai pē mo e ʻaka. Tataʻo ʻa Toloa, toe ʻalu hake kai he taimi ni ʻo 12, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. ʻA ko e ʻaka, ko e ʻaka eni ʻe fai pē ia. Kae kehe, ko ʻenau tuʻu ia he taimi ni ia. Toe ʻa e ʻaka. 12, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. ʻAka eni, ʻalu e ʻaka, ʻikai ke hū e ʻaka ia. Ko ia kuo ʻalu hake pē ʻo 12 ki he 7. 12 Toloa, 7 ʻa Liahona. ʻIkai ke ola lelei e ʻaka ko ia ʻa Lopeti Tuʻifua maʻa Toloa. Kuo ʻalu hake pē ʻo 12 ki he 7. 12 Toloa, 7 ʻa Liahona. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ʻi ai ʻi he fainolo ko eni ʻo e taʻu 18. Pe ko e sīnia ia ʻoku tau anga maheni ki ai. Haʻu ki he laini hāfoi ke drop kick off mei ai ʻa Liahona. Langilangi Mohetau, tolopu maʻa Liahona. Tolopu māʻolunga lōloa ʻe Mohetau ki loto. Hapo lelei mai pē ia ʻe Semisi. Mei heʻene loto mita 22, toe ʻakahi fakafoki mai pē. ʻO haʻu ʻo toe ʻauti mai pē ia ʻi he mita 10 pē. ʻAuti mai pē ki he mita 10 pē ko ē ʻa Toloa. Laine ʻauti fakahihifo. ʻE laine ʻauti ʻa Toloa. Laine ʻauti nounou pē ʻa Toloa ia. ʻAtelea. Lī atu pē ʻi muʻa. ʻAlu atu. Kolosi foʻi ʻene breakaway fika 6 ki ai, haʻu pē ʻa Kui. Kapiteni. Tuku mai ki lalo. Toʻo mai ʻe Vahaʻi. Tolongi lōloa ki loto. ʻAlu kia Taulua. McPherson ki mono mai ki mui ka homo pulu. Toʻo hake ia ai ʻe kapakau ko ia ʻe fika 7 ko ē ʻa Toloa. Kamata homo atu ʻa Filimoehala. Toe ʻalu pē ki he tafaʻaki ko. ʻAkahi fakatō pē. Ko Angi Tau ai pē eni. Nau taufetuli atu ki ai. Toʻo mai he leʻo kolo ko ia ʻa Liahona ka kuo vave ʻaupito hono ʻohofi atu. Maʻu atu ai pē ki loto pē. Mahalo ko e mita pē eni ʻe 10 toe ki he laine tataʻo ko ia ʻa Liahona. Haʻu e lako ʻa Liahona ki mui, tukuʻi mai ia ʻe Mohetau. ʻAi, ʻakahi mai ki mui, kiʻi ngāngāhi tō ai ʻa Christopher, ʻo toe homo e pulu ia, toe mole ʻenau faingamālie ai. Pulu ʻa Liahona. Pulu ʻa Liahona ʻi he sikalamu ko eni. Pulu ia ʻa Solomone Vahaʻi. Pulu ʻa Solomone Vahaʻi maʻa Liahona, sikalamu eni honau vahaʻa ʻenau mita 12 pē. Tafaʻaki malaʻe fakahahake. Lī ki loto ʻe Vahaʻi, tight head ia Toloa ia, toʻo mai he taimi ni ʻe Manupuna. Kae tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Toloa. Hangē naʻe hū ʻengikolo e matatolu ia, ne faingataʻa ia ʻa e huka ko ia ʻa Liahona. Mohetau eni ne maaka e kātaki, Taulua pē, ne maaka e pulu he taimi ni. Tukuʻi atu ki tuʻa. ʻAlu atu ʻo ʻauti atu ki he tafaʻaki halfway ko ia ʻa Toloa. ʻAuti atu ki he tafaʻaki halfway ko ia ʻa Toloa. ʻE laine ʻauti ai ʻa Liahona pē. Tolongi mai, tō mai pulu ē ki loto ia. Teka mai ʻoku ʻikai ke aʻu mai ki ha taha, toki toʻo hake ʻe Semisi. Maʻasi, maʻa Toloa. Hū atu ia ki loto he loto fihi. Tuku hifo ai ki lalo. ʻI maʻu ai ʻe Toloa e pulu he taimi ni. Manupuna eni ne fakaʻatā e pulu. ʻAlu atu pē ki he tafaʻaki ki kō. ʻOsi ʻa ʻene kau fōueti ai. ʻA e kau fōueti ko ia ʻa Toloa ai. Mono mai ki mui. Tolongi ki mui. ʻAi kiʻi ʻakahi fakatō mai ki loto ʻe Tuʻifua. Haʻu, ʻalu, tō, ʻalu, ʻalu ki he laine tataʻo, ʻalu ia ʻova ia ki he laine mate. Ko ʻenau toe foki mai ia ki he feituʻu ko ē naʻe ʻaka ai ʻa Haukinima. Nau toe foki mai ki he meʻa ko ē naʻe ʻaka ʻa Haukinima ke nau sikalamu ai ʻa Liahona ia. ʻO te kuo ʻosi atu e taimi ko ia ʻo Fakatele, ko eni kuo ʻosi atu hono taimi, foki ki loto, toe ʻunu hake pē toko 15 pē ʻa Liahona he taimi ni. Naʻe kiʻi sinipini mai ki tuʻa. Ka ko e sikalamu eni ʻa Liahona ʻoku lolotonga fakahoko ko ē he taimi ni, ʻi he mita ʻe 10 ko ia ʻo Toloa. Lī ki loto e vahaʻi, takai mai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu, toe tight head pē ʻa Toloa ia. Toe pehē pē fakamaau naʻe teʻeki ai pē ke kakato. Teʻeki ai pē ke kakato e sikalamu. Toe lī foʻou pē. ʻOku ʻunuʻunu atu he taimi ni ko e ʻosi eni miniti ʻe 29 mo e konga. ʻOsi miniti ʻe 29 mo e konga he taimi ni, pea ko ʻetau taimi, te tau 30 pe te tau 35. Taimi pē ʻoku faʻa ngāueʻaki. Hangē ʻa e ko e fainolo ʻoku 35 ia. Kae kehe, lī ki loto, toe tight head pē ʻa Toloa ia. Toʻo atu e pulu ia he tafaʻaki ki kō ʻe Mesake. ʻAsi mai pulu ia mo Toloa he taimi ni, mono mai ki mui. ʻAlu atu pea mo Folau Fifita. Fifita, mate atu pea mo e pulu. Toloa pē eni ʻoku kei ʻi ai, he veʻe halfway pē eni. Tolongi lōloa ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Foueti ʻa e timi ko ē ʻa Toloa ʻoku nau ʻalu fakafoueti he taimi ni. ʻAlu hake ki he mita ʻe 10 ko ia ʻa Liahona. Tuku mai laku ki mui. Haʻu ki he tautoʻa, Semisi. Haʻu ai, haʻu ai ʻo aʻu mai ki he senitā ki he tafaʻaki ko eni kia Tuʻifua. Tuʻifua, monoʻi mai ki heʻene leʻo koloki eni. Monoʻi ki heʻene kapakau. Hangatonu atu ki loto. Taliʻi ai, toe kiʻi monoʻi hake kia Semisi. Maʻasi, ʻe nau aʻu he taimi ni ki loto mita ʻe 22. Toe pē ki he laini tataʻo he taimi ni. Toe pē mita ʻe 5 pea aʻu ki he laini tataʻo. Toloa eni ʻoku ʻohokai he laini tataʻo ko ia ʻo Liahona, ʻohofi atu ai pē heʻenau sekeni ʻe Tafea. Tafea, ʻohofi atu, ʻikai pē ke ʻi ai ha faingamālie. ʻAtā e pulu he taimi ni, ka ʻoku kei ʻi Toloa pē pulu he taimi ni. Ka ko e ifi e fakamaau, tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Liahona. Tauteaʻi he fakamaau ʻa Liahona. Ko e hā e fili ʻa Toloa? Tautea ko eni e mita 5 pē ki he laini tataʻo eni. Fili ʻa Toloa ke nau sikalamu. Fili pē ʻa Toloa ke nau sikalamu. Pulu ia ʻa Raymond Manupuna. Ko e tuʻu e kai he taimi ni ʻoku taki ʻa Toloa ia. 12 ʻa Toloa, 7 ʻa Liahona. 12 ʻa Toloa, 7 ʻa Liahona. Pulu ʻa Manupuna. Toʻo e hafe, Manupuna pē nau kiʻi fekolosiʻaki ai. Toe monoʻi mai kia Christopher. Tuku e fai ki lalo. Manupuna. Haʻu ke tuliki he taimi ni. ʻOhofi atu ki loto. ʻOhofi atu e Fifita ki loto. Ki he tuliki fuka. Toe foki ki loto. Laine tataʻo pē eni ʻoku ʻohoʻohokai ai ʻa Toloa he taimi ni. Tuliki fuka fakahihifo eni. Tuliki fuka Tonga Hihifo eni. Tuku e fai ki lalo, kei tuʻu pē he taimi ni ʻa e vaʻinga. Kei Toloa pē, kei ʻohokai pē ʻa Toloa he tuliki he taimi ni. Aʻu ki he laine tataʻo, aʻu ki he laine tataʻo, tataʻo. Tataʻo, toe tataʻo Toloa ia. ʻA e toutou ʻohofi heʻenau foueti ʻa e laine tataʻo. Nau faifai pē ʻo nau aʻu ki he laine tataʻo, toe tataʻo ʻa Toloa ia. ʻAlu hake kai he taimi ni ʻo 17. Kei ʻikai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. 17 ʻa Toloa, teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. Hangehangē pē kiate au ko Christopher Lātū pē naʻa ne fai e foʻi tataʻo. ʻA ʻenau fika 8. Ka ʻoku ʻalu hake kai he taimi ni ʻo 17. Ko e toe ʻa e ʻaka, ʻe fakahoko e ʻaka ʻe Semisi. Toe ʻa e ʻaka. 17 ki he 7, toe ʻa e ʻaka. Semisi. ʻOsi fokotuʻu e pulu manga he taimi ni ʻAkahi. ʻAlu atu, ʻalu atu, ʻalu atu. ʻIkai ke hū e ʻaka. ʻAlu hake pē kai ʻo 17 ki he 7. 17 ki he 7. Kei tuʻu maʻu pē Kai. 34 he taimi ni. Ngalingali pē ʻoku tau 35 pē ʻa ʻetau fainolo. Hangē ko ʻenau lave ki ai ʻanenai. ʻAlu hake eni, toe pē ʻetau miniti ʻe 1 he taimi ni. Tau ʻi he miniti ʻe 1 pē ʻa e konga ʻuluaki ʻoku toe. ʻI he taimi ko eni ʻoku ma ngāueʻaki. Kae foki mai ki he laine halfway ke tolopu kick off mei ai ʻa Liahona. Tolopu kick off ʻa Liahona mei he laine halfway ko Mohetau. Langilangi Mohetau ke tolopu kick off maʻa Liahona. Tolopu māʻolunga lōloa Mohetau ki loto. ʻOsi toʻo lelei mai pē ia ʻe Toloa, misi, Sēmisi Maʻasi, tukuʻi mai pē ki tuʻa, ʻo ʻauti lelei mai pē ki tuʻa. ʻAuti mai ki he mita ʻe 10 pē. ʻAuti mai pē ki he mita ʻe 10 ko ia ʻa Toloa pē. Tafaʻaki laine ʻauti fakahihifo pē eni. ʻOku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Puna pē ʻa Liahona, toʻo lelei foʻi pulu. Kae pehē fakamaau naʻe ʻikai ke hangatonu e lī. ʻIkai ke hangatonu e lī. Kae fili ʻa Toloa. Fili pē ʻa Toloa ke nau sikalamu pē. ʻUnu atu pē mita ʻe 15 ki loto. Sikalamu ʻa Toloa. ʻI honau veʻe mita ʻe 10 pē. Pulu pē ʻa Toloa, pulu pē ʻa Manupuna. Tātaaʻi pē konga ʻuluaki ʻi he fetaulaki ko ia ʻi he fainolo ʻo e taʻu 18. Manupuna, lī pulu ki loto, takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. ʻAlu atu hangatonu pē kia Sēmisi, ʻakahi māʻolunga Sēmisi ki mui. Tō ia e vahaʻa e kapakau mo e leokolo. Holomui e leokolo, ʻikai ke ne maʻu lelei pulu. Kiʻi tō pulu ki mui kae toe hanga pē ki mui ʻo hanga mai mo ia. Kae pehē fakamaau ia naʻe knock on ʻa Fakatele ʻi heʻene toʻo mai ko ia e pulu. Ko ia ko e kiʻi fehālaaki leka ia ʻa e leokolo. Ka ko e ʻuhinga foki ia e palani ko ē ʻa e ʻaka ke tō pehē ke ʻuhinga ke na kiʻi pressure. Kae kehe, ʻunu atu e taimi ni ʻa Toloa ʻo toe sikalamu pē ia. Mita nai ʻe 15 pē ki he laine tataʻo, ka ko e ifi atu e taimi mei tuʻa. Ko e mālōlō ē. Mālōlō ē, ka ʻoku kei moʻui pē vaʻinga ʻi loto ko e sikalamu ʻa Toloa. Manupuna, ke lī pulu maʻa Toloa, lī ki loto Manupuna, takai mai ki tuʻa ko ia e sikalamu. Manupuna, tolongi kia Sēmisi. Tolongi fakalaka Sēmisi ki loto, kia ʻalu ki he kapakau ki tuʻa. Huʻi hangatonu hake ki mei he tafaʻaki kapakau ko ē mei kō ʻe Angitau, ka kuo ʻalu e paasi ia ki he ʻauti. Ka ko e mālōlō ia, mālōlō ia e fainolo, 17 ʻa Toloa ki he 7 ʻa Liahona. 17 ʻa Toloa, 7 ʻa Liahona. Ka ko e mālōlō ia. Ngaahi miniti siʻi mei heni te tau toe foki pē ki he konga hono ua ʻo e fakaʻosi ko ia e fainolo ʻo e tau lahi ko ia ʻo e ʻaho ni. Just fēfē ʻetau ngaahi kautaha? Tau kei fakamālō atu foki ʻetau ngaahi kautaha ko eni tokoni mai ko ia ke tau vahevahe e tau mālie ko ia he taimi ni, mālōlō ko e 17 ki he 7. ʻI ai foki pea mo e tataʻo tautea ai naʻe ʻoange ko ia ʻanenai. Kae kehe, ka ko e fakamālō pē ki he kautaha ko ia ʻa e National Pacific Insurance, ʻa e NPI, ʻi lalo pē ko ia he 87.5 ʻi Vikilani House. Ko hoʻo meʻalele ʻoku mahuʻinga. ʻOku fiemaʻu ke maluʻi hoʻo meʻalele. Maluʻi leva mo e kautaha falalaʻanga National Pacific Insurance, ʻa e NPI, ʻi loto Nukuʻalofa. Ka ko e taimi eni ke maluʻi hoʻo meʻalele taimi ni ka ke kau he faingamālie ko ia ki he lulu fakauike, paʻanga ʻe 100 ki he ʻutu. Ko e lulu lahi, ko e paʻanga ia ʻe 1000 ki he ngaahi koloa ko ia ʻe maʻu. Ke teuteu ʻaki hoʻo ngaahi meʻalele. ʻI he ngaahi meʻa kotoa pē ko ē ke tau sio ko ē ki ai. NPI, National Pacific Insurance. What they do, we undo. Pe kapau ko e fale ʻoku ke fakakaukau ki ai, pe haʻo langa, ko e kautaha Kramer Osenko. Maʻu ʻenau kau ngāue ke nau tokoni koe ʻi ha tafaʻaki pē. Mei hono tā hoʻo palani mo hono tokangaʻi ʻa e ngāue ʻo ʻalu ʻo aʻu ki heʻene ʻosi. Haʻo faʻahinga fale pē mei fale nofoʻanga, ʻi ha holo, ʻi ha fale lotu. ki ha falekoloa, pe ha fale lahi. Ko e kautaha Prima Oceanco, ʻoku nau taukei he Pasifiki he ngaahi taʻu lahi eni. Nau aʻu mai ki Tonga ni he taimi ni. Ko e kautaha ia, Prima Oceanco. Fakamālō atu ki he timi ʻa Lombeu, ke se tupu. 1979 ke 22, fakamālō kia Alo Maileseni, Tuʻi Houa Sau, Taufuʻi Taufuteau, Afu Vave, mo e toenga e timi ʻakapulu ko ia ʻo e 992002. Pea ki he kau pōpoaki ko e tuane ʻa e Mālunga Tonga. Fakamālō kau pōpoaki ko ia ʻa e Mālunga Tonga, mo e Fakafofonga Tonga Tapu Tolu, Johnson Tavaleni. ʻI he ngaahi tokoni ko ia ʻoku tau vahevahe ko ia ʻi he taimi ni. 87.5 eni. Ngaahi taumālie ko ia ʻe valu eni kuo ʻosi ʻoatu ko ia ʻi he ʻaho ni. Ko ia Siaosi, ko e tuʻu ia he taimi ni ʻetau fononga mai ko eni, ko ʻetau fainolo, ko ʻetau aʻu mai eni ki he tumutumu ko ia ʻetau ngaahi fainolo. ʻA ia ko ʻetau timi sīnia ia ʻoku nau vaʻinga. ʻOsi eni e fai e foaki pē ʻo e ngaahi pale, ka ko e ngaahi pale pē ia ʻo e ngaahi fika ʻuluaki pē. ʻA ia ko e kau hau pē ʻe foaki honau pale he ʻaho ni. ʻA ia ko e ngaahi ipu pē ia ʻe foaki mei he taʻu 13, ʻalu ai pē ki he taʻu 18, ʻi he foaki ko ē ʻosi ʻa eni. ʻI he fakalangilangi heni ko e tangataʻeiki minisitā ʻo e Potungāue Ako mo e Ako Ngāue, ko Penisimani Fifita. Ka ʻoku kei māʻopoʻopo pē nofo. Kei māʻopoʻopo pē, kei fiefia pē matanga ʻi he fakapuepue pē ʻi he fakaʻosiʻosi ko eni ʻo e fainolo ko ia ʻo e ʻaho ni. Mālōlō, hangē pē ko ia ne fakamāʻopoʻopo atu pē, kei taki pē ʻa Toloa ko e 17 ki he 7. Kau ai foʻi tautea tataʻo ia ʻa Toloa. Ka ko ʻene tuʻu ia kiʻi malumalu mai pē ʻoku kiʻi momoko ʻaupito, ʻaupito he taimi ni ʻa Halaano ia. Mahalo pē te u fakafuofua ki Halaano he taimi ni kuo ʻosi ʻi lalo pē he tikilī pē ia ʻe 18 ki he 17 ʻi he taimi ni, ko e 18. Lolotonga ʻene ʻaho. ʻA ia ʻoku kau ia ʻi he momoko ʻaupito ʻi he anga ko ē ʻetau fakahoa atu ki he tuʻunga anga maheni ko ia ʻatautolu ia. Ka ʻi he taimi tatau pē ko e kinautolu ʻoku nau ʻi heni, ʻoku nau māfana pē ke nau kei fakakakato pē ʻa e taimi, koeʻuhi ke nau kei ʻi heni pē ke fakaʻosiʻosi ʻa e feʻauhi. Ka ko e tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni. Konga hono ua ʻoku ʻamanaki ke tau fakahoko ki ai. Ko e ʻA ia ko e hangē pē ko e lave, ko e teuteu atu eni ki he konga fakaʻosi eni ʻo e vaʻinga. ʻI he ʻaho Mōnite he hili ʻa e fakataha ʻa e kōmiti ʻo maʻu atu homou ngaahi pale. Teuteu ko e miniti ʻe 35 fakaʻosi eni. Miniti ʻe 35 fakaʻosi ke mahino ai pe ko hai e hau ko ia ʻo e feʻauhi ko eni ʻa e taʻu 18 ʻa e ngaahi kolisi. Foki mai ki loto timi ko eni ʻa Liahona. Mei heʻenau kapiteni, Haupea Kuimoakiola, pea mo e kau tangata vaʻinga mālie ko ē mei he timi ko ia ʻa Liahona. Nau ʻi loto he taimi ni, teuteu ai ki he konga hono ua. ʻUnu atu he taimi ni ʻa Liahona ʻo maluʻi mai e tafaʻaki ko ia ki tahi. ʻA ia ko e tafaʻaki ia ki he Siʻi Kaeola. ʻA ia ʻe hū mai leva Toloa ʻo maluʻi mai ʻa e tafaʻaki ko ia ki ʻuta. ʻA ia ko e tafaʻaki fakatonga ia. Tafaʻaki ia ki he kōsilio ko ia, fale ko ē kōsilio ʻa Kolomotuʻa. Ko ia ʻoku ne ʻosi maʻu e timi ʻa Liahona ia ki loto. Teuteu ai ki he vaʻinga ʻo e konga hono ua. ʻI loto malaʻe. Pea mo e fakamaau. Fakamaau ʻi loto. Tona vaka. Ko ia ʻoku tokanga ia loto. Teuteu ai ke kick off. Ko eni ko e timi eni ʻa Toloa, foki mai ki loto. Taki mai ʻenau kapiteni, ʻe Semisi Maʻasi. Pea mo e toenga ko ia ʻo e timi. Teuteu ai ke kick off. Mei Liahona, mei he tafaʻaki ko ia ki tahi. Kole atu pē kau poupou. Mahuʻinga ʻaupito ʻa e Mohetau, teuteu ke ne fai ʻa e kick off maʻa Liahona. Konga hono ua, miniti ʻe 35 fakaʻosi. Ifi fakamaau, Mohetau, tolopu lōloa ki loto. ʻAlu e pulu ia Teka, Teka. Toki kolosi atu ki ai ʻa e Hangitau ʻo ne toki toʻo mai e pulu ʻo ʻakahi mai ki tuʻa, haʻu ʻo ʻauti mai ia ki he mita ʻe 22 pē. ʻI loto pē he mita ʻe 22, ʻi he tafaʻaki laine ʻauti fakahihifo. Pulu ia ʻa Liahona. Pulu ʻa Liahona. Pulu ia ʻa Talalima. Lī ki loto ʻe Talalima. Toʻo hifo pē ʻe he fōueti ko Liahona, nau tekelele. Teketeke atu he taimi ni. ʻAlu. ʻUnu atu e teke. Feinga Toloa ke taʻotaʻofi mai ka ʻoku kei teke atu pē. Ngaʻunu atu pē ʻa e molo ko ia ʻa Liahona. ʻAlu pē, ʻalu pē ne heke pē ki he tuliki fuka, holoki ai ki lalo, ʻosi ʻi ai e tautea ia ʻa Liahona. Toʻo mai ki tuʻa, ʻe Vahaʻi, huʻi hangatonu atu e taulua. ʻAlu atu, tuku hifo ai ki lalo, kei maʻu pē Vahaʻi, mono mai ki mui kia Macpherson, ʻalu ki he laku ki tuʻa, tolongi lōloa ki heʻene kapakau ki tuʻa kia Mohetau ki he tafaʻaki kiko, huʻi hake, ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ai, taliʻi atu pē ia. Toe ʻalu pē tafaʻaki blindside ia ʻa Liahona ka kuo homo e pulu ia. Homo e pulu ia, ʻasi e pulu ia ʻo lunga, foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea, ko e tautea eni tafaʻaki fakahihifo ia, mita ʻe 5 ki he laine tatau, toe kiʻi tukuʻi atu pē ki tuʻa ki he ʻauti, ʻe laine ʻauti ai ʻa Liahona, hangē pē eni ko ʻenau foʻi ʻuluaki tataʻo, ngalingali ʻoku nau toe fakakaukau pē ki ai ke nau laine ʻauti pē ka nau hanga moloʻi ki he laine tataʻo. Pulu ai pē ʻa Liahona. Talalima, lī atu pē ʻi muʻa. Faʻoa! Faʻoa ia ʻe Toloa ʻa e pulu ʻe hangē atu ko Palefau. ʻIkai, ko Ronald, ko Pita Fanaika. Faʻoa e pulu. ʻUnu mai he taimi ni ʻa Toloa, laku ʻa Toloa he taimi ni. ʻAlu e laku ki tuʻa. Leleʻi hake he taimi ni pea mo Tuʻifua. Tuʻifua, taliʻi. ʻA eni kiʻi ʻaka fakatotolo ka kuo charge down, ʻo te nau toe foki mai nautolu ki mui. Ka kuo ʻalu ai pē pulu ia ki tuʻa. Kiʻi taʻofi e fakamaau kae fai e vakai. Pe naʻe fai ʻa hono taaʻi. Naʻe ʻikai te u ui e kapiteni ko ia ʻa Toloa. Fai ki ai e talanoa ki ai. Tauteaʻi ai ʻa Toloa. Naʻe ʻikai te u ko hono toe foʻi taaʻi pē pulu ki he ʻauti. ʻA e foʻi tautea ko eni. Ko ia tautea ko eni. Tuku ʻe toe pē ki tuʻa e tafaʻaki laine ʻauti fakahake ai pē. ʻE taulua, tuku atu ki tuʻa maʻa Liahona, ʻe laine ʻauti ai pē ʻa Liahona ʻi he mita ʻe 22 ko ia ʻa Toloa. Mita ʻe 22 ʻa Toloa, tafaʻaki laine ʻauti fakahake. Laine ʻauti ai ʻa Liahona. ʻAtelea. Lī mai, toʻo lelei hifo pē ia ʻe Fonua, maʻa Liahona. Haʻu e taimi ni ki tuʻa. ʻUnu atu pea mo ʻenau fika 8 ko Muti. Taliʻi ʻe tuku ki lalo. Pea tuku mai pē ki tuʻa, kia Macpherson, Fesi. Haʻu kia Taulua, ki Helekosi. Hū mai ki muʻa pea mo ʻenau kapakau ko ē mei he tafaʻaki toʻohema. Kae kehe, kei ʻalu pē. Tolongi fakalaka mai ki tuʻa kia Mohetau, ʻa ʻene kiʻi ʻaka fakatō ki loto. ʻOsi talitali lelei mai pē mei ai ʻa Tuʻifua, toʻo lelei pē ia maʻa Toloa. Tuku hifo ai pē honau mita 5. Fakamaʻu ʻa Toloa ia honau veʻe laini tataʻo pē. Tukuʻi ki mui ʻo toki tukuʻi mai ʻe Sēmisi ia ki tuʻa, ʻo ʻauti mai ia ʻi he mita ʻe 22 pē. ʻAuti mai ki he mita ʻe 22. ʻE laini ʻauti atu ai pē ʻa Liahona ʻi he mita ʻe 22 ko ia ʻo Toloa pē. Pulu ai pē ia ʻa ʻAtelea Talalima. ʻAtelea ʻai ki ʻEne, ʻo kiʻi fehālaaki ʻa ʻAtelea ko Nene. Tautea free kick ʻe fakamaau ia ʻa Liahona, mole honau faingamālie. Tepi mai ai pē he taimi ni ʻa Toloa ia, haʻu e pulu ia, pea mo ʻenau fika valu ʻa Christopher, mono ki loto kia Fifita, mono hifo ai ki heʻene breakaway kia Filimoehala, tuku hifo ai ki lalo. Kei Toloa pē he taimi ni he mita ʻe 10. ʻAkahi fakatō ki mui ʻa Sēmisi, ʻalu, tō e pulu mafua, ʻikai ke maʻu lelei ʻe Fakatele, toe holomui ʻa Fakatele ki mui ʻe Leokolo ka Liahona toʻo mai e pulu, ʻo ne saiti mai, saiti mai he tokotaha ka kuo ʻosi aʻu ʻete tau hoa. Pukeʻi ai pē ia ʻi he mita 10 ki he laini tataʻo pē ko ia ʻa Liahona he taimi ni. Tuliki fakatokelau hahake ko ia ʻe Malaʻe. Tuku hifo ai ki lalo, Liahona, toʻo pē ia ʻe Vahaʻi ʻo ne ʻakahi māʻolunga mai ki mui. Siʻi aʻu atu kia Sēmisi, toʻo lelei e pulu, paasi mai ki mui kia Christopher. Haʻu ki tuʻa ki heʻene kapakau ko eni kia Asikia. Haʻu ki, ʻalu, ʻalu, ʻAngitau, ʻAngitau, saiti ki loto, saiti ʻAngitau ki loto, ʻalu atu pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Toe tataʻo tuʻo ua ʻa ʻIsileli ʻAngitau ē. Foʻi lakulaku mai ko ia ʻa Toloa. Kakalo pē ki tuʻa, toe kakalo ki loto. ʻO aʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻUnu hake kai he taimi ni ʻa Toloa. ʻO 22. 22 ki he 7, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa ʻAka. 22 ki he 7. 22 Toloa, 7 ʻa Liahona, foʻi lele mālie e tautuaʻa ko ia ʻa Toloa, ka ko e ngaahi talēniti fakafoʻituitui pē. Hangē ko eni ko ʻIsileli ʻAngitau. Toe ʻa ʻAka meia Sēmisi. Mangata taimi ni ʻa Sēmisi ʻakahi. ʻAlu atu ʻo hū. Toe ʻunu hake kai ia ʻo 24. ʻUnu hake kai ʻo 24 ki he 7. Tuʻu ia e kai he taimi ni. 24 Toloa, 7 ʻa Liahona. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻOsi eni pē ʻene miniti ʻe 7. ʻOsi pē ʻene miniti ʻe 7 pē. ʻAi tuʻu ko ē konga hono ua, kuo toe tataʻo ai ʻa Toloa ia, 24 ki he 7. Ko e fakamolemole atu ki he kau mamata mo e kau poupou. Kātaki muʻa ka tau tauhi ange ʻa e maʻumaʻuluta pea mo e maau, ʻoku ʻosi ʻi ai pē laine, ʻoku tau ngata ai tuʻa. ʻOua te tau toe lele ki loto, telia ʻa tau maumauʻi ʻa e helaʻia ʻoku fai he fānau ʻi loto. Tau fiefia pē ʻi tuʻa, ʻi he laine ʻi tuʻa pē ʻoua te lele ki loto. Foki mai e taimi ni ki he laine halfway ke drop kick off mai ai. ʻOua te lele ki he kau lavea, tuku ange kau kolosikola ke nau fai ʻenau ngāue. Ko e kole atu ki he kau poupou, mo kātaki tokoni mai. ʻOsi kamata he taimi ni e fetongitongi he timi ko ia ʻa Liahona. ʻAi ka te au fetongi e hū ua. ʻA ia ko ʻi loto ʻa John ʻAkau. ʻAi ka te au ko ia ʻoku ʻi loto. ʻI he fika 19. Pea ʻoku ʻi loto pea mo e fika 20. Ko Folauhola Moli. ʻAi ke tolopu māʻolunga lōloa ki mui. Maʻu mai pē Sēmisi. Mei loto he veʻe laini tataʻo toe ʻakahi fakafoki mai. Haʻu, haʻu, haʻu e pulu. ʻIkai ke ʻauti, hapo atu pē. Monoʻi foki mui ki he fika 8 ko ia ʻa Liahona pē kia Merrick Muti, Merrick Muti. Tuku hifo ai ki lalo. Toʻo ʻe Vahaʻi, ʻalu ki he tautuaʻa kia Mohetau. Tolongi lōloa ʻe Mohetau ki tuʻa ka kuo vave ʻaupito e tauhoa hake ko ia ʻa Toloa ia, he tafaʻaki ko ia ki kō he tautuaʻa. Tuku hifo ai ki lalo, kei Liahona pē ʻoku nau toe kiʻi holomui ki he laini halfway. Foki mai lā ko e tafaʻaki ko eni. Haʻu, haʻu, kei maʻu pē ʻa e tēkolo ko ia ʻa Toloa he taimi ni. Kei Liahona pē, Vahaʻi, kiʻi ʻakahi fakatō ki mui. ʻOsi talitali lelei mai pē ʻa Haukinima ia mei Toloa. Mākaʻi ka ne toe ʻakahi fakafoki mai ki he tafaʻaki laini ʻauti ko eni. ʻO haʻu ʻo ʻauti mai ki tuʻa. ʻAuti mai ki tuʻa. ʻAuti mai pē eni he laine halfway pē. Tafaʻaki halfway pē eni ʻo Liahona, ʻauti mai ki ai. Pulu ia ʻa Liahona. ʻAtelea, talalima. Lī pulu maʻa Liahona. Laine ʻauti nounou pē ʻa Liahona. Tolongi atu pē ʻi muʻa, toʻo lelei hifo pē ia ʻe Fonua, tuku hifo ai ki lalo. ʻAlu e lau kuki he tautoʻa he taimi ni. Hū ʻi hake pea mo Macpherson, tolongi kia Taulua, ʻalu ai pē ki tuʻa, hū hangatonu mai ʻenau kapakau ko ē mei kō, mo Holeva. Taliʻi ai, tuku ki lalo, ʻe foki mai kia Macpherson, hū atu ki loto pea mo Moli. Taliʻi ai, tuku ki lalo. Kei maʻu pē Liahona he mita 10 eni ʻo Toloa, feinga Toloa ke nau hanga ʻo veuki e ruck. Ka kuo tauteaʻi kinautolu ia he fakamaau, ko ʻenau tāmateʻi ʻenautolu ia e ruck. Tuku hifo ai ki lalo. Tautea ko eni, maaka atu ai pē ia ʻe Taulua. Tukuʻi atu ai pē ki tuʻa ki he laine ʻauti ko ē ki kō. ʻAlu atu ʻo ʻauti atu ki he mita ʻe 22 ko ia ʻo Toloa. Mita ʻe 22 ʻa Toloa, tafaʻaki malaʻe fakahahake. ʻE laine ʻauti ki ai ʻa Liahona. Konga hono ua eni ʻo e tau lahi, mo e fainolo ko ia sinia. Tau 18. Toloa pea mo Liahona. Kei taki ʻa Liahona ʻa Toloa ko e 24 ki he 7 ʻa Toloa, ʻa Liahona. 24 Toloa, 7 ʻa Liahona. Ka ko e toe laine ʻauti eni ʻa ʻAtelea. Lī mai ʻAtelea, toʻo lelei pē ia ʻe Fonua, tuku hifo ai ki lalo. ʻApelo atu ki ai e toenga fōueti ko ia ʻa Liahona ke nau hanga ʻo teke. Teke, ʻalu atu, ngāue atu, feinga mai ʻa Toloa ke nau hanga ʻo veuki. ʻAsi mai pulu ia ki tuʻa. Macpherson, kiʻi holomui ki mui kia Taulua, kiʻi kolosi ki ai pea mo Holeva. Tautoʻa eni ʻa Liahona ʻoku nau fekolosiʻaki ko eni, kiʻi ʻakahi fakatō ʻe Macpherson ki he laine tataʻo. Vave ʻaupito holomui kia Tuʻifua. Toʻo e pulu mei he loto laine tataʻo, leleʻi mai. Taliʻi ai pē he loto laine tataʻo. Puke ai pē he loto laine tataʻo. ʻO tuku hifo ai pē ki lalo ai. Ka kuo maʻu pē ʻe Toloa. ʻAkahi mai ki tuʻa. Hapoʻi atu. Toe foki atu ki muʻa. Paasi mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni. Fika valu eni. Muti. Muti eni ʻoku lele atu. Taliʻi ʻa Muti. Tuku hifo ki lalo. Loto mita ʻe 22 pē eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Tō mai e vahaʻi. Kiʻi tamiloi pē kae feinga ke ne hū atu. Liahona pē eni ʻoku kei ʻi ai e pulu ʻi he mita ʻe 22 ko ia ʻo Toloa. Toʻo fakafōueti atu pē he taimi ni ʻe Liahona ʻa e pulu. Nau ʻunu atu pē. ʻAlu fakafōueti pē he taimi ni ʻa Liahona. ʻUnu atu pē. Toʻo atu ʻe kapiteni Moeakiola. Tuku hifo ki lalo. Kei ʻalu pē. Fōueti. Foki mai ki loto. ʻOku ʻi ai e tautea ʻa Liahona. Kei tukuange honau faingamālie. Tō mai e vahaʻi. ʻAlu ki he tautoʻa ki tuʻa. Macpherson, ʻalu ai kia Taulua. ʻAlu meia Taulua ki tuʻa kia Muamoholeva. Muamoholeva, toto atu ki he tuliki fuka. Tuliki fuka. ʻO tataʻo. Tupou Muamoholeva. Toe aʻu ai ʻa Liahona ki he laine tataʻo. ʻAlu hake e kai he taimi ni ʻo 12 ki he 24. 12 Liahona, 24 ʻa Toloa. ʻOsi pē eni miniti ʻe 12 mo e konga. ʻOsi eni miniti ʻe 12 mo e konga, konga hono ua eni. ʻA ia miniti ʻe 35. Ko e matāpule ko eni. ʻAlu hake ki mui ʻo fefia pē mei mui. Kae ʻikai pea mou foki ki homou nofoʻanga. Ko ia ko e tuʻu ʻa e kai he taimi ni, 24 ki he 12. 24 ki he 12. Ko ʻetau tēniti eni ʻoku ʻi heni. Kole atu ki he fānau ako, 24 ki he 12, toe ke ʻa e ʻaka. Toe ʻa e ʻaka, ʻe fakahoko pē ʻaka ia mei he tafaʻaki tapaʻi laine pē. ʻE langilangi mo he tau maʻa Liahona. 12 ki he 24. ʻAka heʻikai ke hū e ʻaka ia. Ko e ʻalu hake pē kai ʻo 12 ki he 24. Loto malaʻe ni. 12 ki he 24, tuʻu ia e kai. ʻE taki pē ʻa Toloa, 12 ki he 24. Tau ʻunuʻunu atu pē he taimi ni, tau ofiofi atu pē ki he vaevae ua ko ia e konga hono ua. Foki mai ki he laine halfway. ʻE drop kick off mei ai ʻa Toloa. Foki mai ki he laine halfway ke drop kick off mei ai ʻa Toloa. Tolopu māʻolunga atu ʻe Semisi. ʻAlu atu ki he mita 22. Hapo lelei mai pē he kapiteni ko ia ʻa Liahona pē, Moeakiola. Hū mai ki he loto fihi. Taliʻi ai. Tuku ki lalo. Vahaʻi. ʻAlu ki tuʻa kia Taulua. Monoʻi hangatonu mai kia McPherson. Taliʻi. Naʻe kiʻi helekosi naua ia. Pea mo e tokotaha e kau tautoa fōueti pē, nau fika 7, ʻa Tuʻifua, Lolomanaʻia, kei maʻu pē Liahona e pulu he taimi ni. Nau ʻi heʻenau mita ʻe 22 pē. ʻAsi mai pulu he tafaʻaki ko ē ʻa Toloa he taimi ni. Toʻo mai ia ʻe Manupuna. Monoʻi hake Manupuna ia ki he Filimoehala. Mono mai Filimoehala ki mui. Homo e pulu ʻo knock on. Knock on e pulu mei he kapiteni ko ia ʻa Toloa. Meia Semisi Maʻasi. Toe mole ʻa e faingamālie ko ia ʻo Toloa. Nau foki mai ki ai ke sikalamu ʻa Liahona ʻi honau mita ʻe 10 pē, vahaʻa mo e laine mita ʻe 22. Ka ko e pulu ia ʻa Liahona. Pulu pē ia ʻa Solomone Vahaʻi. Lī ki loto ʻe Solomone. Takai mai ki tuʻa ko e sikalamu, kamata toʻo pulu mai he taimi ni ʻa Muti. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni, lī mai kia McPherson, ʻakahi kae charge down. Feinga ke toʻo hake ʻe kapakau he tafaʻaki ko eni ʻe folau hola moli kae knock on ia. ʻIkai ke ne maʻu lelei e pulu, ko e kapakau foʻou ia ʻa Liahona ʻoku ʻi loto. Ko Folau Hola Moli, fika 20. ʻIkai ke ne hanga maʻu lelei. ʻOku ʻi ai e fetongi mo Toloa he taimi ni, fakatokangaʻi ʻoku lele ki loto pea mo Misiate Pōʻese, fika 21. Fetongi ia he tautoa, ʻoku hū mai ki tuʻa ʻa Loseli Tafea. Kae hū atu ki loto ʻa Pōʻese, ʻalu ia ki he kapakau, ka ne kiʻi feʻunuʻaki pē ʻa e tautoa ko ia ʻa Toloa, ʻa ia ʻoku kiʻi ʻunu mai ki muʻa haukinima ia ʻo Fesi. Kae ʻunu ʻa Semisi ia ʻo senitā. Hike, lī ki loto. Takai mai ki mui ʻa Manupuna, ʻalu atu kia Haukinima. Hū mai ki loto pea mo Tuʻifua. Tuʻifua, tali ia ʻi tuku ki lalo, toe toʻo pē ia ʻe Haukinima. Manupuna, monoʻi ki loto, kia Uili Fifita. Kei ʻalu pē taimi ni ʻa Toloa. Toloa, ʻalu he tafaʻaki ki kō, lakulaku hake pē ʻenau kau fōueti mo e tautoa he taimi ni. Haʻu mei Manupuna. Haʻu mei ai kia Pōʻese. Hū atu ki loto, taliʻi. Kei tuku ki lalo, Manupuna. Tukuʻi hangatonu mai ki mui kia Semisi. ʻA ʻene foʻi tolopu. ʻAlu, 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 foʻi tolopu, ʻalu. ʻIkai ke hū e tolopu ia, ka kuo ʻosi ʻi ai pē foʻi tautea ia ʻa Toloa. Kiate au ko e kiʻi foʻi tali tōmui. Tautea ko eni ʻe mita ʻe 15 nai ki he laine tataʻo. Mahalo pē ʻoku tau ofi pē he mita 22. Ka ko ena ʻoku mākaʻi atu ai pē ia ʻe Haukinima, tukuʻi atu ki tuʻa ki he laine ʻauti. ʻUnu atu he taimi ni e vaʻinga he taimi ni ki he mita ʻe 22, vahaʻa mo e laine tataʻo, mahalo ko e mita 10 pē ki he laine tataʻo he taimi ni, ʻe laine ʻauti ai ʻa Toloa ai. Laine ʻauti ai ʻa Toloa, Kelepi Movete. Laine ʻauti maʻa Toloa. Toloa, laine ʻauti kakato pē, tolongi atu pē ʻi muʻa, mapelo atu ki he toenga fōueti he taimi ni ʻenau fakamaʻu, ʻe pehē fakamaau naʻe ʻikai ke hangatonu e lī ia. ʻIkai ke hangatonu e lī, fili ʻa Liahona, pe te nau toe laine ʻauti pē, pe te nau sikalamu. ʻOku fili pē ʻa Liahona ke nau sikalamu pē. Fakatātā taha maʻu pē ko e fili ʻoku ua, ko e toe laine ʻauti, pe ko e sikalamu. Ka ʻoku faʻa lahi pē fili ko e sikalamu pē. Sikalamu ʻa Liahona ia ʻi honau mita ʻe 10. Sikalamu ʻa Liahona honau mita ʻe 10. Pulu ia ʻa Navahaʻi. ʻOsi hū e ongo sikalamu, ʻi he vahaʻa ki loto. Tekelele ʻe Toloa ia, ʻasi mai pē mo e pulu. Haʻu e laku ki tuʻa he taimi ni. Haʻu, haʻu mai ki tuʻa kia Maʻasi, Maʻasi. Lele toe mono ki loto. ʻIkai ke maʻu lelei ʻo knock on e pulu. Knock on e pulu. ʻE ʻi ai pē faingamālie lelei ʻo Toloa ai. Ka naʻe fuʻu vave ʻaupito pē tauhoa mai ʻa Liahona. Malava ke nau hanga ʻo maluʻi mai honau kolo. Ka ʻe sikalamu ai pē ʻa Liahona ʻi honau mita ʻe 10. Sikalamu ai pē ʻa Liahona honau mita ʻe 10 pē. Pulu ai pē ia ʻa Vahaʻi, Solomone Vahaʻi. Tautea he fakamaau ia Toloa. Tautea he fakamaau Toloa ko e holoki e matatolu. Holoki e sikalamu. Ko ia, tukuʻi mai ai ki tuʻa, e pulu ʻe Taulua ki tuʻa, ko e fetongi, ʻunu e fetongi, ʻa te au kū e fika 17 ki loto, ʻa Toloa. Na fetongi naua, pea mo e huka, mo Kelepi Movete, kae feʻunuʻaki pea loto. Ka ko e laine ʻaute eni ʻa Liahona. Taimi tatau ko e kiʻi tokanga ʻoku fai ko eni ki ai. ʻA ia ko e huka eni ʻoku tokoto ko eni ʻi loto. Ko ia naʻe holo ko ē he sikalamu. Ka ko eni ʻoku hū mai pē ki tuʻa, mālōlō ki tuʻa. Hoko atu e vaʻinga he taimi ni. Hoko atu e vaʻinga he taimi ni ko e laine ʻaute ʻa Liahona. Lī ki loto ʻe ʻAtelea, tō pulu ē ki mui, ʻikai ke maʻu lelei atu, tō hake, tō hake ʻe he kapiteni, monoʻi hifo ki loto kia Taulua, ki heʻene sekeni, fute mai. Tali ia ʻe Tukilalo. Laine halfway eni ʻoku ofi mai ki ai e vaʻinga he taimi ni. Tuku hifo ki lalo kei maʻu pē Liahona, ʻalu fakafōueti pē Liahona he taimi ni. Tuku mai ki lalo. Kei toʻo mai pē he kau fōueti ko ia ʻa Liahona. ʻUnu mai. Ki he laine halfway pē. Tuku mai ki tuʻa, McPherson, takai mai tafaʻaki blindside. ʻAkahi fakatō ki mui. ʻOsi ʻi ai pē ʻa e leʻo kolo ia ʻa Toloa. Ka kuo hanga ʻe he fakamaau ʻo tauteaʻi ai ʻa Toloa, ko e offside. Kalikali pē naʻe ʻi ai ha kau tuʻu ʻi muʻa naʻa nau vaʻinga nautolu ia. Pē naʻe anga fēfē ʻa e offside ʻa Toloa, he ko e ʻaka ki Toloa. Kae kehe. Tukuʻi mai pē Taulua ki tuʻa. Tukuʻi mai Taulua ki tuʻa. Haʻu e pulu ʻauti mai tuʻa pē he laine mita 22 ko ia ʻa Toloa pē. Kātaki fakamolemole kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku tō haʻane kī. Ka ko e pulu ia ʻa Ko e kī eni ʻe ua. Liahona. Pulu ia ʻa Liahona. Kapau ʻe Pulu ai pē ia ʻa ʻAtelea. Hala noni toe meʻalele ko ia ʻe fakatau ia he kōmiti. ʻAlu e pulu ki mui, toʻo lelei hifo pē ia ʻe Toloa ʻe Sokoleti. Tuku hifo ki lalo, maʻu ʻe Toloa he taimi ni, laku ki heʻenau tautuaʻā. ʻAlu hake tautuaʻā ko ia ʻa Toloa he taimi ni, aʻu ki heʻenau kapakau ko e tafaʻaki ki kō, kia Langi. Tuku hifo ki lalo. Toe maʻu pē Toloa he taimi ni, foki mai ki loto. Tuku mai ki he tautuaʻā ki mui, ʻosi ʻi ai pē mo e kau fōueti ai. Hangatonu atu pē mo Christopher. Tuku mai ki mui. ʻAlu atu. Hangatonu atu ki he taimi ni ko Fifita. Uili Fifita. Tuku hifo ki lalo. Kei Toloa pē. Tuku hangatonu mai ki mui kia Sēmisi. ʻAlu ki he tafaʻaki ko ē ki kō kia Tuʻifua. Kamata saita Tuʻifua. Heke hono vaʻe ki lalo. Aʻu atu ki ai e tēkolo ko ia ʻa Liahona, puke ai. Kei maʻu pē Toloa. Mono mai ki mui. ʻAlu he tapaʻi laine ki he tafaʻaki fakahahake. Foki mai laku ki loto, haʻu ki heʻenau matatolu. Kia Fifita, kātaki kia ʻEpenisa. ʻEpenisa, ʻalu atu pē mo e toko tolu, toko fā. Nau malele atu pē ki he veʻe laine tataʻo pē, mita 5, haʻu e tafaʻaki ko eni. Laku, laku mai ki tuʻa he taimi ni, aʻu ki tuʻa, aʻu ki he kapakau. Toe aʻu ai pē ki he laine tataʻo. Ko e toe angi tau ai pē. Toe angi tau ai pē, ko e tuʻo tolu ē angi tau. Ko e tuʻo tolu ē angi tau. Ponu ʻaupito ki mui. Tuʻo tolu ē angi tau ʻi he ʻaho ni eni, ʻa ʻene tataʻo. ʻUnu hake kai ko ia Toloa he taimi ni ʻo 29. Teʻeki ai ke lau ki ai pea mo e ʻaka. 29 Toloa ki he 12 ʻa Liahona. Tau ʻosi ʻunu hake tautolu he taimi ni ki he miniti ʻeni ʻe 25. Miniti ʻeni ʻe 25 he taimi ni. ʻA ia tau pehē pē ko e toe miniti ʻe 10 he taimi ni. ʻA e taimi. 29 ki he 12. Ko e ʻaka ʻe fakahoko pē ʻe Sēmisi Maʻasi maʻa Toloa. Kole atu pē ki he kau poupou. ʻOsi fokotuʻu e pulu. Kole atu pē, ko e manga mai ki mui. Fakatokangaʻi ange tau nofoʻanga, tau tuʻa pē he malaʻe. Tuku ange loto malaʻe ke fai ai ʻa e vaʻinga ʻetau fānau kuo nau siʻi hela he. Manga atu he taimi ni ʻakahi, Sēmisi ʻalu atu. ʻIkai pē ke hū e ʻaka. ʻAlu hake pē kai ʻo 29. 29, 29 ki he 12. Mālō ʻaupito e vaʻinga fānau. 29 ki he 12, ko e tuʻu ia e kai he taimi ni. Eni Potungāue Polisi, nau kau fakataha ʻi heʻetau feinga ke pātola ke melino. Ko e fakamālō atu 29 ki he 12. Fakamālō atu ki he kau 29 Toloa, 12 Liahona. Tau ʻi loto he taimi ni he miniti ʻe 10 fakaʻosi. Foki mai ki he laine halfway ke tolopu kick off mei ai ʻa Liahona. Tolopu kick off ʻa Liahona mei he laine halfway. Langilangi mo e tau. Ke tolopu kick off maʻa Liahona. Fakamālō ki he Kolosi Kula, kae pehē kiate kitautolu kotoa pē. Tolopu māʻolunga ē mo e tau ki he tafaʻaki ki kō. ʻOsi talitali lelei mai mei he tafaʻaki kapakau ko ē ki kō. Monoʻi mai ki mui kia Tuʻifua. ʻAkahi fakataha pē Tuʻifua mo ʻene tau ʻa e tēkolo ai. Pe ʻe lau ia ko e tali tōmui pe ʻikai. ʻIkai. Hao pē. Ko lau naʻe toutou sio pē fakamaau ki ai ki he foʻi tali kae mahalo kapau naʻe tokoto ʻa Tuʻifua ʻe ngalingali ʻe tautea. Kae kehe, ʻalu e vaʻinga. Laine ʻauti ʻa Liahona ia he mita 10 ʻo Toloa. Tolongi mai ki loto, tepiʻi hifo ia ʻe Toloa, laku ki he tautoʻa he taimi ni. ʻOsi ai pē mo e kau fōueti ai. Hangatonu ki loto pea mo Fifita, Uili Fifita, haʻu ki he tautoʻa ki mui. ʻAno kiʻi tukuʻi mai ia ʻe Haukinima ki mui. Aʻu, toe ʻakahi fakafoki mai mo e tau. Haʻu e pulu ʻo teʻeki ai ke ʻauti, ka ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fakatokangaʻi mei he fakamaau tokoni ko eni. Foki mai ki tuʻa. ʻUnu e fakamaau ki loto, fai haʻane kiʻi tuʻutuʻuni ki he foʻi fakatokanga ko eni naʻe fai, ʻo toe foki e meʻa tautea ia. Tautea ia Liahona ia ko e tali māʻolunga. Tautea ʻa Liahona ko e tali māʻolunga. Mākaʻi mai pē ia ʻe Haukinima, mei he mita 10 pē ko ia Toloa. Tukuʻi mai ki tuʻa. Haʻu e pulu ʻo ʻauti mai ia ki he laine mita 10 ko ia ʻa Liahona. ʻAlu atu pē ki loto mo e fetongi. 16 eni ʻa Toloa ʻoku ʻi loto ko Viliami Kaianuanu. Ka ʻoku kei lī pulu pē ʻa Folau Hola Hefaia. Lī ki loto, ʻalu hifo ki lalo. ʻAlu e laku ki he tautoʻa he taimi ni. Tō pulu mafua hake, ʻikai ke maʻu lelei ha taha, toʻo ia Liahona. Liahona he taimi ni ʻoku nau maʻu e pulu he laine halfway, laku nautolu he tafaʻaki ko ē ki kō. Kei tauhoa hake pē kia Toloa maʻu ʻa e tēkolo, tuku hifo ki lalo. Liahona, haʻu ki loto he taimi ni. Tuku mai ki mui ʻa e foʻi tali ko eni naʻe kiʻi hangē ʻoku kiʻi māʻolunga e foʻi tali ko ia ʻa Toloa. Ka ʻoku ʻalu pē vaʻinga. Ka ko eni ʻoku fakatokanga atu e fakamaau mei tuʻa. Ngalingali ko e foʻi tali ia naʻe ʻuhinga ki ai. ʻAi, ʻikai ko e tautea ia he offside ʻi loto. Ka naʻe fakatokangaʻi ʻe Fakamaau Tokoni ia ko eni e foʻi tali māʻolunga. Ko ia ʻoku kau kei ʻunu atu pē fetongitongi ki loto. ʻUnu atu pē fetongitongi ki loto. Ngalingali ʻe ʻanga foʻi kaati engeenga ia ʻa e breakaway ko eni ʻa Toloa, ʻa Tuʻi Filimoehala, ko ʻene foʻi tali māʻolunga. ʻUnu mai ki tuʻa, sinipini mai ki ai, ʻa ia ʻoku ʻikai pē ke toe, naʻe kamata fetongi, ka ko e ʻikai ke toe lava fetongi ia, ʻo ʻunu mai ki tuʻa. Liahona eni ʻoku tepi he taimi ni. 15 Liahona 14, toko 14 pē ʻa Toloa he taimi ni. ʻAlu e vaʻinga. Toʻo mai Vahaʻi, monoʻi mai ki loto. Tolongi lōloa mai ki he tafaʻaki ko eni, hū mai kapiteni eni, Moeakiola. Lele atu, monoʻi mai ki tuʻa ki heʻene kapakau ko e tafaʻaki ko eni kia Folauhola Moli. Moli, ki he tapaʻi laine, tolongi mai ki he tapaʻi laine ki tuʻa. ʻOfi atu e tuliki. Kae pehē Fakamaau naʻe paasi muʻa. Paasi muʻa e foʻi paasi ia ʻa Liahona. Ko e mole ʻana faingamālie ai. Kae kehe ko e ʻunu mai taimi ni ke sikalamu. ʻUnu mai taimi ni ke nau sikalamu. Sikalamu ʻa Manupuna. Tautea free kick ʻe Fakamaau, ʻuluaki hū e sikalamu ia ʻa Liahona. Tepiʻi vave mai pē Christopher, tuku atu kia Sēmisi. ʻAkahi māʻolunga mai ki mui. ʻIkai ke maʻu lelei hapo ia ʻe Folauhola Moli. Toe foki ki mui ʻo foki mai mo ia. Tuli atu e angitau. Kei lele pē ʻa Moli. Moli eni kei lele pē. Hangatonu. Taliʻi ia kae ʻalu ʻene paasi ʻanai ki loto. ʻAlu ʻene paasi ki loto, ʻi ai ʻa Malakai Ika. Tuku hifo ai ki lalo. Paasi mai ki heni ka kuo knock on e pulu ʻa Liahona. Knock on e pulu ʻa Liahona. Ei, meimei toe ʻalu mai siʻi ko e angitau ia kapau naʻe hū atu ki loto, ʻoku ʻi ai e 24 mo e 25 ia ʻa Toloa. Ko e 24 mo e 25 ʻa Toloa, ko Viliami Vaenuku mo Samson Māsila. ʻAi, ʻoku fetongi mai angitau ia ki tuʻa. Mālōlō lelei mai angitau. Lava ʻene foʻi tolu ia ʻaʻana ʻi he tataʻo. Kau ia he fuʻu fakalāngilangi lahi ʻaupito ia. Tuʻu he taimi ni kei taki pē foki ʻa Toloa, 29, 12 Liahona, 19 ʻa Toloa, kātaki, 29 Toloa, 12 ʻa Liahona, 29 Toloa, 19, 12. 29, 12. Ko e kai ia. Tau ʻunuʻunu pē he taimi ni e taimi. Toe pē tau miniti ʻe 3 he taimi ni. Taimi ko eni ʻoku mau ngāueʻaki, toe miniti ʻe 3. Ka ko e sikalamu eni ʻa Toloa he honau mita ʻe 22. Tight head ʻa Liahona ia, toʻo ia ʻe Vahaʻi. ʻAlu ki he tautoʻa ki tuʻa kia Taulua. Taulua maʻa Liahona. Kei lele pē, teʻeki ke ne paasi. Taliʻi mai he toko ua. Tuku ki lalo. Hiki nima atu he taimi ni ʻa Liahona mei he tafaʻaki ko eni. Tolongi mai ki he tafaʻaki ko eni fika 23 ko Blue, Kivalu. Kivalu. Kei lele atu pē. Tuku hifo ai ki lalo. ʻAlu atu he taimi ni ki he loto mita ʻe 22 ko ia ʻa Toloa he taimi ni. Liahona eni ʻoku nau ʻohokai ai. Toʻo mai ʻe Vahaʻi. Tolongi mai ki he tafaʻaki ko eni. Tūʻulu atu pea mo ʻenau muti. Tuku hifo ai ki lalo. ʻAlu atu he taimi ni ki he mita 10 ka kuo tauteaʻi he fakamaau ia ai ʻa Taʻofi e fakamaau. Kiʻi taʻofi. Kiʻi taʻofi, taʻofi mo e taimi. Fai ha toe vakai ki he fakamaau tokoni. Ke fai ki ai ha kiʻi talatalanoa ki he meʻa naʻe hoko. Ui mai ʻa e tuʻu ia ʻa e vaʻinga he taimi ni. Ui atu ʻa e fika 8 ko ia ʻa Liahona, ʻa Muti, Merrick Muti. ʻI ai pē mo e kapiteni mo ʻAkiola, ʻoku ʻi ai mo e kapiteni ko ia ʻa Toloa, Semisi. Fai ki ai e talanoa. Ko eni ʻoku tuku mai ki tuʻa ʻa e fika 8 ia Liahona Muti. 14, 14 he taimi ni e ongo timi. Lolotonga ʻi tuʻa foki pea mo e tokotaha ia ʻa Toloa. Kae kehe, mākaʻi mai pē ia ʻe Haukinima. Mei heʻene mita ʻe 5. ʻAkahi mai. Ka kuo ʻauti ia. ʻOsi ko e tepiʻi atu ko eni mei tuʻa kuo ke luelue ko ē he ʻauti kuo ʻauti ia. Pau naʻa ke kei puna ʻea ʻi ʻolunga ʻe sai. ʻA ia ʻoku toe sinipini mai mo e. Tauʻaki toko 14 pē ka kuo ʻosi tātaaʻi ʻaupito foki e taimi he taimi ni. Tātaaʻi pē taimi, ko e taimi ko eni, ko e taimi pē ia ʻa e kau tauhi taimi. ʻOku toetoe ko ē he taimi ni. Fetongi mai fika 8 ko ia ʻa Toloa ki tuʻa, Christopher Latu. Laine ʻauti ʻa Toloa, tuku hifo ki lalo kia Manupuna, ʻalu kia Haukinima. Tolongi fakalaka ki tuʻa kia Tuʻifua. Tuʻifua, ʻalu hake pē ki he tafaʻaki, ki heʻene fika 23 kia ʻAlifeleti Kaifoto. Kaifoto, leleʻi atu, taliʻi homo e pulu ia ki Liahona. ʻOhofi atu ai pē ai, holomui vave mālie ʻa Toloa he taimi ni ke tifeni. ʻOsi maʻu ia ʻe Liahona e pulu he taimi ni honau mita 10. Tuku mai ki mui, haʻu kia Taulua, haʻu mei ai ki heʻene kapiteni kia Moeakiola, ka kuo fakafoki e fakamaau ki loto. Fakafoki e fakamaau ia ki loto. ʻOku ʻi ai e knock on ʻa Toloa. Tātaaʻi pē taimi. ʻO tuʻu he taimi ni kuo mahalo kuo toe ʻi tau ʻi loto pē he lau sekoni pē. Tau ʻi loto pē ʻi he lau sekoni pē nai, he vaʻinga. Pe ko e miniti ʻe 1 fakaʻosi. Ka ko e sikalamu eni ʻa Liahona ʻi he tafaʻaki fakatokelau hahake ko ia ʻo e malaʻe. Fakahoko ai ʻetau fakaʻosi ʻetau polokalama. Ka ko e vave taha ʻoku fiemaʻu ke tau fakakakato ai ia. ʻOua toe lele ki loto fānau ako. Fiefia tangutu pē ʻi lalo. Ka ʻoku ke fie lele, lele koe ki tuʻa. Ka ko ia, ko e vaʻinga ʻi he taimi ni. Pulu ia ʻa Liahona. Solomone Vahaʻi. Lī e pulu ki loto, takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Manatuʻi ʻoku toko fitu pē foueti he taimi ni. Tekelele ʻe Toloa. Ka kuo tauteaʻi pē fakamaau ia Toloa ko ʻenau ʻasi ki ʻolunga e kau matatolu. Tautea ko eni, tau ʻi loto pē, tau ʻi loto pē he taimi ni, ʻi he tātaaʻi pē taimi. Tepi vave pē ʻa Moeakiola, tuku mai ki tuʻa kia Taulua, kiʻi ʻakai fakatō ʻe Taulua ki mui, tō pulu Mafua, Mafua hake. Tō mai he taimi ni ʻe Manupuna, monoʻi ki loto, ki heʻene kau tautoʻa pē, kia Lopaola Fīnau. Kei maʻu pē Toloa he taimi ni e pulu, ʻi he laine hāfoi he taimi ni, tuku fai ki lalo. ʻAlu atu ki loto. Lī atu ki he masiʻi ko Kaianuanu ka ʻoku hangē ʻoku ʻikai ke ne ʻiloʻi e ʻalu atu e pulu. Maʻu ia ʻe Liahona. Tolongi mai ki mui. Liahona. ʻI ai e pulu he taimi ni. Tuku fai ki lalo. Vahaʻi. Haʻu kia Taulua. ʻAkahi fakatō mai Taulua ki mui. Ki he leʻo kolo ko ia ʻa Toloa. Teka, teka, teka e pulu ʻalu ki mui ka kuo foki mai ia ki he tautea. Foki mai ki he tautea ko e offside ʻa Toloa. Foki mai ki mui ko e offside ʻa Toloa. Offside ko eni ʻe halfway ia. Laine halfway ia. Taulua eni ʻoku ʻi ai. ʻIkai ke toe ʻi ai ha faingamālie. Tepi pē. Tolongi lōloa ki loto. ʻAsi hake pea mo ʻenau kau tautoʻa mo e kau foueti. ʻAsi hake pea mo Siale. Likiliki. Tuku mai ki lalo. Foki mai Vahaʻi ki loto. ʻAno kiʻi huʻi fefekaʻi atu ia mei mui. ʻAlu pē he taimi ni ʻa Liahona. Kau foueti pē eni mo e kau tautoʻa ʻoku nau fihi tuʻu pē. Puke tuʻu ia ʻe Toloa ʻi ʻolunga ki he molo. Puke he molo ʻi ʻolunga. Tuku hifo ki lalo ka ʻoku maʻu pē ruck ko ia ʻa Liahona. ʻI ai pē mo e tautea ʻa Liahona he taimi ni. ʻAlu. ʻAlu e vaʻinga he tafaʻaki ko ē ki kō. Kei maʻu pē Liahona. Foki mai Vahaʻi. Hū atu ki loto pea mo Fonua. ʻEne hū ā, taliʻi mai ʻe Toloa. ʻAsi mai pulu he tafaʻaki ko eni. Leleʻi atu he taimi ni pea mo ʻAkau. Ka Ika, Malakai Ika. Tolongi mai ki tuʻa ki heʻene kapakau ko eni. Moli. Saiti atu ʻa Moli ki loto. Taliʻi pē, tuku mai. Kei maʻu pē Liahona. Vahaʻi, ʻalu ki loto. Saisaiti atu pea mo Fonua, taliʻi ai, tuku ki lalo. Kei ʻalu atu pē ʻa Liahona, nau ʻi he mita ʻe 22 he taimi ni ʻo Toloa. Mita ʻe 22 he taimi ni ʻo Toloa, kei toe pē taimi. Ko eni ko e taimi eni ʻoku ifi atu mei tuʻa. Taimi eni ʻoku ifi atu mei tuʻa. Ka ko e tuʻu ia ko ē ʻa Vainga he taimi ni. ʻOku ʻikai ke tau toe sio tautolu ki loto malaʻe kuo tuʻu e finemātuʻa ia ʻi ʻolunga. Ka ko e fakaʻosiʻosi pē foki eni ia ʻa e Vainga. Tauteaʻi, ʻakahi ki tuʻa. Ka kuo tauteaʻi he fakamaau ʻa Toloa. Tauteaʻi ʻa Toloa. Tautea ko eni mita 22, kei moʻui pē Vainga. Kei moʻui pē Vainga. Pehē ke kātoa pē ngaahi timi ʻo e ʻaho ni, ʻe fai ʻenau teuteu ki he ʻaho ni. Tautea ko eni, tepi pē, ʻalu atu ʻa Liahona, ʻalu atu. Mālie pea mo e fakalōmamata. Hangē, kei ʻalu pē, ʻunu mai pē he taimi ni ki he tafaʻaki ko eni, Liahona he taimi ni kei ʻunu mai pē, ʻunu mai pē ki he tafaʻaki ko eni, kei ʻalu pē Liahona. Fihi e pulu ʻi loto. Kei puke pē Liahona. Feinga pē Liahona ke nau aʻu ki he laini tataʻo. ʻOhofi atu. ʻOhofi ko e ʻoho fakaʻosi pē eni ke aʻu ki he laini tataʻo. Vahaʻi. Tolongi ki tuʻa. Maʻu ʻe Taulua. Feinga ke ne hanga paasi loi mai ka ne hū ki loto. Kei maʻu pē. Maʻu pē he tēkolo. Tuku hifo ai ki lalo. Mita nai pē 5 he taimi ni ki he laini tataʻo. Tolongi mai ki he tafaʻaki ko eni. Kei maʻu pē, teka mai pulu, toʻo pulu, knock on ai ʻa Liahona, kae maʻu mai ʻe Toloa e pulu, mo ʻene ʻakahi mai pē ki tuʻa, pea ko ʻene lava lelei ia, lava kakato ia ʻe Vainga, kuo ikuna ia ʻe Toloa, ʻaki e kai ko e 29 ki he 12 ʻa Liahona. Tau mālie ʻaupito e tau ko eni. Tau lahi ko e ʻaho ni, pea mo e ngaahi fainolo ko ē kuo tau aʻu mai ki ai ʻi heʻene tuʻu ko ia ʻi he taimi ni. Siasi, ʻai ha kiʻi fakamāopoopo pē ki he tau vaʻinga ʻaho. Mālie ʻaupito e tau ko eni, tau sio ko ē ki ai, ʻuluaki 12 pē foki e tataʻo ko ia ʻa Liahona, nau taki atu 7 ki he 0. Tau ki ai ʻa penalty try ʻi he 20 ki Toloa. ʻO nau māhanga ko e 7-7. ʻOsi mei he 23 kuo ʻuluaki fai tataʻo ʻe tolu ko ia ʻa ʻIsileli Angilau ko ia he ʻaho ni. ʻAkahi ko e 7-12. Mei he 32. Toe tataʻo. ʻA tamasiʻi tatau ai pē ʻIsileli Angilau. ʻAlu ko e 17 ki he 7. 24 ki he 7. ʻI he mālōlō ena 7 ki he 17. Tuʻu hake ko e 22. Ko e toe tamasiʻi pē ʻIsileli Angilau pē. Kae toe tataʻo ko ia. ʻAlu ko ia toe tataʻo ʻa Liahona ʻi he miniti ʻe 12 konga hono ua. Ia, mai ko eni ki he konga fakamuimui. Ko e toe tataʻo ia ʻa Toloa, ʻalu hake e kai ʻo 29 ki he 12. Pea ko ʻene ʻosi ia, ko e taʻu 110 foki he taʻu ni ʻo e vaʻingaʻi ko ia ʻo e ʻakapulu ʻo e fānau ako naʻe ua mahi ua foki naʻe fai e taʻu 100. Ka ko eni he taimi ni. Mālie ʻaupito e vaʻinga, mālō ʻaupito e teu. Ka ko e ui fakamālō atu foki ki he ngaahi kautaha ko ē naʻa nau hanga ʻo tokoni eni NPI Insurance. Pehē foki ki he Prima Oceanco, ki he timi ʻakapulu ko ia ʻa e Lomipeau Kolisi ko Tupou, 1999 99 ki he 2002. Fakaʻopoʻopo Grade 1 Tonga High School, Grade 1 Tonga High School, mo e Fakafofonga Tongatapu 3 Siaosi Savaleni. Koeʻuhi ko e ʻatā pē taimi ni ke lava ʻa e ngaahi fanongonongo ʻanenai ko e ʻakapulu ʻataʻatā pē. Te mau foki hē mautolu ki Vikilani House kae fakahoko atu ʻa e fakapale ia ʻi heni ko ia. Mālō ʻaupito Vikilani House. Koeʻuhi pē ko ʻetau taimi te tau kamata ʻetau foaki ʻetau ngaahi pale. Fakamālō lahi atu ki he ngaahi timi, pehē ki he kau poupou. Fakatapu atu ʻEiki Minisitā ʻo e Ako, Penisimani Fifita. Tuku muʻa ke fakakakato atu e kiʻi polokalama ko eni. Ko e taʻu ni ʻoku tokolahi ʻaupito ʻa e fānau ʻi he taʻu 13 mo e taʻu 14. Pea naʻe ʻi ai e taʻu 14 A pea mo e B. Pea ko e feʻauhi ʻa e taʻu 14 pea ʻoku ou kole heni, ʻEiki Minisitā, ʻoku ʻi heni e fakafofonga pea mei he Coca-Cola, ke ne foaki ange ʻa e ongo pale ko eni, ʻa e ongo timi ko eni. Ko ia ko e pale, ko e ipu ʻo e Under 13 B, ikuna ia ʻi he timi ʻa e Havelu Middle School. Havelu Middle School. Kole atu ki he fakafofonga pea mei he Havelu Middle School. Ko e ikuna ia ʻi he Under 13 B. Laka mai ongo tama. Ko ia. Tō atu ʻaupito e timi ʻa Havelu. Mālō. Tatau lava. Pea naʻe ua ki ai e timi ʻa e Kolisi ko Tupou, toki fakaaʻu atu pē ʻa e pale ʻi he Mōnite. Ko e timi under 14 B, taʻu 14 B, ne ikuna ia he timi ʻa e Ako Māʻolunga ko Tupou. Kātaki ʻo pasipasiʻi mai. Ko ia. Mālō. Pea naʻe ikuna pē ko e ua, naʻe ikuna ia he timi ʻa e Kolisi ko Tupou. Mālō ʻaupito, Edwin. Kole pē ki he ʻEiki Fakalāngilangi ke ne tanga lelei muʻa ka ne foaki ange e toenga e ngaahi ipu ʻo e tau feʻauhi. Ko e timi taʻu 13, taʻu 13, ne ikuna ia ʻe he timi ʻa e Kolisi ko Tupou. Fakavavevave mai kapiteni. Fakaofiofi mai ngaahi timi ki hē. Kātaki ʻo pasipasiʻi mai ʻa e timi ʻa e Kolisi ko Tupou, naʻa nau ikuna ʻa e taʻu 13. Pea naʻe ua ki ai ʻa e timi Ako Māʻolunga ʻo Tonga, toki maʻu atu e pale ʻi he Mōnite. Pale paʻanga ia. Ko e taʻu 14. Ne toe ikuna pē ia he timi ʻa e Kolisi ko Tupou. Kātaki mai kapiteni, pasipasi mai. Naʻa nau ikuna ʻa e timi taʻu 14. Pea naʻe ua ʻa e timi ʻa e Kolisi Tonga. Pasipasi mai fānau. Ko e taʻu 15. Taʻu 15, ne toe ikuna pē ia ʻe he timi ʻa e Kolisi ko Tupou. Mālō ʻaupito fānau. Pea naʻe ua ʻa e timi ʻa e Kolisi Tonga. Toki maʻu atu pē mo ia ʻi he Mōnite. Ko e timi taʻu 16, ne toe ikuna pē ia he timi ʻa e Kolisi ko Tupou. Kātaki ʻo pasipasi mai, fānau ako pē mei Kolisi ko Tupou, mālō ʻaupito fānau e vaʻinga, mālō e teu. Ko e ipu ia ʻo e taʻu 16. Pea naʻe ua pē ki ai e timi ʻa e Kolisi Tonga. Ko e timi taʻu 17, naʻe toe ikuna pē ia he timi ʻa e Kolisi ko Tupou. Mālō ʻaupito fānau, mālō ʻaupito teuteu. Ko e ua naʻe ikuna ia he timi ʻa e Kolisi Tonga, maʻu pē mo e pale ʻi he Mōnite. Ko e tau feʻauhi taʻu 18, ko e tuʻu mo e meʻa pē ki ai he ʻaho ni, ne fetaulaki e timi ʻa e Kolisi ko Tupou pea mo e Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua, ko e Ako Māʻolunga Liahona, ko e kole pē kapiteni, haʻu pē ʻo feʻoluʻolu pea mo e fakalāngilangi ko e tau pale, ʻe toki maʻu atu ia ʻi he ʻaho Mōnite. Pasipasi mai ʻa e kapiteni ʻa e Ako Māʻolunga Liahona, vaʻinga mālie, vaʻinga lelei he ʻaho ni, fakamālō atu kapiteni. Pea ko e hau pea mo e ikuna ʻo e feʻauhi ʻe 2019, kuo ʻave ia e fānau pea mei he Kolisi ko Tupou. Kapiteni Semisi Maʻasi, maʻa e timi ʻa e Kolisi ko Tupou. Mālō ʻaupito e vaʻinga. Fakamālō atu ki he ongo faiako, Penihea Kivalu, kae ʻumaʻā Hingano Halaufia, Siasia Tiola. Mālō ʻaupito hono teuteuʻi ʻetau fānau. Faingamālie ko eni, ʻave ke fakalāngilangi ʻa e ta meʻa maʻa kimoutolu. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kakato kuo aofaki he kamataʻanga ʻo e kātoanga ni. Ko e ngaahi ʻapiako kotoa pē ʻoku ʻi ai honau ngaahi moto. Pea ʻoku ou fiefia ʻaupito ke u sio ki malaʻe vaʻinga, ʻa e kau vaʻinga ʻenau mateaki mo e mamahiʻi ʻo e ngaahi moto ko ia. Pea ko e ikuna ko ē ʻo e ʻaho ni, tau fakamālō ai ki he ngāue lelei kuo fakahoko ʻe he kapiteni mo e kau vaʻinga ʻa e Kolisi ko Tupou. Pea naʻe mahino pē naʻe ʻi ai hono tokoniʻi kinautolu ʻe he kau faiako, kae ʻumaʻā e mātuʻa fānau. ʻOku ou fakamālō atu ki he timi ʻa e Ako Māʻolunga ko Liahona, kapiteni mo e kau vaʻinga, ko e meʻa kotoa pē pau ke ʻi ai hono kamataʻanga, pea ʻoku ʻi ai mo hono ngataʻanga. Pea ʻoku ou fiefia ke fakamālō atu kiate kimoutolu, pehē ki he palesiteni ʻo e kau puleako, pea mo kimoutolu kātoa ʻa e kōmiti mo fakalele ʻa e tau ʻakapulu, ʻoku ou fiefia ke fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Ka ko e meʻa ko ia ʻoku mou meaʻi ʻi he ola ʻo ʻetau sipoti naʻe toki foki mai mei Haʻamoa, tau fakaʻamu ke hokohoko pehē atu ai pē ʻa ʻetau ngāue lelei pea mo ngāueʻi hotau ngaahi talēniti. Kuo mahino mai ʻo ʻetau fānau ako, kuo nau ngāueʻi honau ngaahi talēniti, pea kuo nau folau atu ki muli, pea kuo nau hanga ʻo fakahaaʻi ai ʻa e teu naʻe fai maʻa Tonga, pea kuo nau tokoni mai ki hotau fonua ʻaki ʻo e ngaahi paʻanga, tokoni ia ki he tuʻunga fakaʻekonōmika ʻo e fonua. Ko ia ʻoku ou talamonū atu kiate kimoutolu, hokohoko atu ʻetau fai fatongia lelei ʻi he malaʻe vaʻinga, pea ʻikai ko ia pē ka tau hoko atu ki he kahaʻu, pea mo ʻetau ngaahi fatongia ʻoku hanga mai ki ai, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Sai ia, sai ia, mālō, mālō. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻEiki koeʻuhi ko e ʻaho ko eni neongo e Taimi foki. Ia. Ia, ia, ia. Mālō ʻaupito. 87.5. Fai te fuhi hala. Okay.